Ону бу барыта натуральный таҥас сарыы. Эбэҕин даһан ыһыдьар гына бу ман тиктин. Туохтарын түүтүн манны хайаан. Кыл курдук Аа, кыл курдук тигиллэрин массыына иһигэ дииллэр быһыылана улаханнык аахайбаттар. Бу чыычааҕы аҕалбата буолар манна кэлэн олохсуйбаттар эбит. Дойдубар бастакы күммэр быыстапка өрө баран эрэбин. Потом өрөбүлгэ уже школа открытия тайым буолар эбит. Хаппылаас наачай. Выставка клубка буолар эбит. Массыына арааһа буолбут эбит Альбэх. Дьэби наһаа үчүгэйдик туох былааннаммыт фестивальбытыгар үрдээ үчүгэйдик баран кыттан кэллибит уон аҕыс буолан 11 оҕо уонна алта төрөппүт уонна сэттис бэйэм руководитель наһаа үчүгэйдик мантан настроение 10 10 ахсыс марка көппүппүт үөрүү-көтүү бөҕө олох бөҕө бэлэмнээхтэтибит онтон дьэ тиийэн бараммыт били спонсордаабыт туох депутаттарбыт Чикачевка, Сивцевка, Булковка сылдьаммыт эмиэ нөмүрбүтүн көрдөрбүппүт, махтал сурукку туттарбыппыт, ити бэйэлээх кэлэ бара оҕолорго барыта полностью төлөөбүттэрэ. Ээ, Москваҕа диэри. Москваҕа дылы. Ол иһин онтубут үөрүүтэ диэн үрдээх буллааччыны. Оҕолорго ол иһин оҕолор көрөн да үөрбүттэрэ. Олох кыра иһир диэбэтэхпит, маат туох диэбэтэхпит хас суох. Ынырык капельга мөхсөн даахтык көрдөрбүппүт дэлби үөрбүттэр, дэлби алҕаабыттара. Олох бүтүн эбээм Бытантай көмүскүү бараҕыт улуускутун уонна өссө хаха иһиргитин эмиэ көмүскүүбүт диэн дэлби үөрбүттэрэ, дэлби махтаммыт, дэлби алҕаан ыыппыттара. Дьэ онтон икки хонон бараммыт дьэ биир хонон баран көттүбүт. Москваҕа үөрэ-көтө, наһаа үчүгэй олох ууга үөрүү-көтүү бөҕө олох бары олох настырыанньа бөҕө. Тиийбиппитигэр тиийэн Москваҕа тиийэн бары оҕолор олох ынырык харахтара оҕолор хаҥаһыртылар Москваҕа ынырык үөрүү-көтүү Киһи оҕолор көрө астына үөрэллэрин көрө-көрө. Онтон туохпутугар үрдээх үчүгэй гостиницаҕа түһэрбиттэрэ фестивальбыт руководителбит бассааптаабыта манна түһээхминэ тиийэммит наһаа үчүгэй көрсүбүттэрэ билээмэ бүтүннүүтэ туохтар ааннара бар төстүкүлэ ыныр үчүгэй арыллар вообще оҕолор олох үөрүүбэ наһаа үчүгэйдик ол үлэһиттэрим наһаа үчүгэйдик ыныр гостеприимнэйдэр эбит. Дьэ онтон хасыҥҥытыгар фестивалларбыт туохтара тэрийээччилэрэ эриэннэр туох атай БДНХ-ҕа уонна Красная площадька диэбиттэрэ. Онно тугунан барбыппыт. Эмиэ оҕолорго арыый үчүгэй баа буолта буолуо. Метронно. Метронно. Ээ, экскурсия. Метро оҕолор үүрүгэр күүскэ соһуйуу бөҕө олох. Иһирдьэ киирдээн эдэрдэ соһуйаллар. Бары такиннэр гыныр сону начи. Красная площадь тэби кэпсээтилэр, үчүгэй баай барытын Оҕолор боруоста тастынылар, оны айыс кыргыттар итиинэ таҥастаатыбыт, онно площадка киирэн ол акробаттаастыбыт, барытын көрдөрдүбүт. Көрүү, истии бөҕө уонна бары олох туох кытайдар дьаһаныыллар буола, кытайдар кэпсэтэллэрин. Ону билэхтээ олох мен хаай хаай бөҕө болобут дьэ. Үчүгэй баайтык. Ол киэһэни бу сылдьаммыт ол быдын хаа тиийдибит онтон. Күрэхтэһии хаам буолбутай? Онтон ол киэһэ дьэ кэпсиим, ол киэһэ эмискэ дьэ бүгүнэн тараанан дьэ хомунан дьэ хасын конкурс бут үөрүү көтүбэ буолла доҕоор онно новости иһиттибит, Ол күн этэ да. истибит, аха. Саҕа үбэҕэ буллубут, онтон биһиги эмиэ этэргэ дылы хоту хоһуун кыргыттара буллахпыт. Наһаа, конечно, эмиэ руководитель наһаа ыарахан этэ, олох хардара туох элбэх баа оҕону маама тоһуох, дьон оһуох, баран Машинаны дьон дэлбэһэн аркаатым ийэ аҕата айман хаталла. Буолан баран мин төрөппүттэрим кырдьык олох ынырык туохтар эбит. Маладьыастар эбит. Олох олох улаханнык бары ким да аймаммата. Үчүгэй баа хөр хөп курдук буолан хаалла хардара. Ол күн хардаран хайаабыппыт. Бары оҕолорбут үллэстибиппит. Надежда тус-туспа оҕолорбут иккилии оҕону үллэстэммит. Бары ороммут тардан баран бары оннук утуйдубут дьэ. Үрдээ сүрбүтүн турдубут. Тасыҥҥытыгар уже хардара туохтаата. Хасыҥҥытыгар уже хадара хэпчээн турбугут киһи бөҕө бэйэбит улууспутуттан эҥин бэриэннэ дэл бассааптаан дэл уоскуйдубут бар. Онтон дьэ хасыҥҥытыгар бүтүн отмена буолла. Дэлби хомойдубут. Хаама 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 оҕолорбун көрөн дэлби хомойбуттар. Бааныр улахан кулуупка кэлбиппит диэн барахсаттар. Биир эрэ кулууп баар дуо диэн дэлби айманнылар оҕо кырала барахсаттар. Онтон эмискэччи толкуйдаатым бэйэм. Айлаайым буллааны тоҕо урукку видеоны ыытыахпына бэйи бу гостиницаҕа үчүгэй көрүдүөрдээх ону онно устуохха диэн онно уһуллубут оҕолор быраанньы курдук хайата үчүгэй кэнсиэ курдук наа үчүгэй икки группа бикин устан кэбистибит онтон бүтэһик наа үчүгэй орбуһунан түмүктээтибит оҕол эдэр бастыҥ оҕо быраанньы курдук ааста ай ыныр түөрдүлэр онтон руководитель ваш руководитель олоҕо ыныр супер диилэр быытта видео киэ түөрт чааска таҥастаах көстөөрү награждение буолуо диэт дьэ онто түөрт чааска кэллэ Үөрүү дэлби күүттүбүт, оҕолор туохтарыгар ол күн ыттыбыт. Ээ, туохтар организатордар кэлэллэр да? Организатор кэлэн, көрдөстүм организатордарга, баһаалыста кэлэн, онлайн да буолтун иһин, баһаалыста электронный почта ыыппаха кэлэн туттараапты диэн, тоҕо диэтэххинэ буоллаҕа, наа ыраах сиртэн кэлбиппит диэн баар. Наһаа үчүгэй кэлэн бэйэтэ туттарда, дэлби үөрдэ, дэлби хайҕаата, наһаа туох курдук санаабытым диир. Хата Василий миэхэ наһаа элбэх торуйбута. Хата успуорт диэн атын эй аraa күрэхтэһии кэлбиккитин сыспыккыт буолаайын дии. Миэхэ суруйда. Аны эппэтэҕим миэхэ даҕаны. Онтон ону көрөн баран ынырт төһөхтө уонна эттэ олох мааты босхо биэриэм этэ диир. Вообще кыргыттарын көтө сылдьаллар диир. Инни кып-кыра ыраах Якутияттан дальше өссө били Арктический улуус диэн билэбит диир. Огуну манаа инник кыра иһиттэн инник хайдах дьарыктанан инник туох үчүгэй баайдык туохтаан установкалаан постановка оҥороҥут аҕалан кэлбиккэ наһаа үчүгэй диэтэ. Эбэ хайҕаата, өссө дальнейшем биһиэхэ кэлээриҥ. Улахаттар Масыкатаал группа лауреат первой степени булбуттара, кубоктаах наһаа үчүгэй. Онтон кыраларым былаана Миргаланна былаана иккис степеннээх лауреат эмиэ иккиэннэргэ кубоктаах дует булла. Оны бэйэ-бэйэлэрин кубок туох диэбиттэр кинилэр булан ынырык үчүгэйдэр диэбиттэр начинающайдар диэбиттэр Ол иһин кинилэргэ инник хайаатым диэбитэ. Онтон эппит ол үчүгэй баайдык хайаабыкка диэбитэ буолла. Өссө биһиэхэ кэлэн инник улахан баасын турбутугар били кэлэн кэнсиэрдээбиккит буолла. Башиши хатын булуу этэ диэбитэ. 69 нүөмэртэн лауреаттар биһиги диэбитэ. Молодецтар. Дьэ ону наа үчүгэй отон просто хаамай махтанабын диэн улууһум голубаларга ити олох депутаттарбытыгар бэйэм тус бэйэм ааппыттан сүгүрүйэн туран улахан махталбын ыытабын уонна саамай махталым диэн кырачаан акробаттарбар уонна төрөппүттэрбэр баһыыбан Махтал эйиэхэ. Эҕэрдэлиибин иситэгин. Дьэ, Молодецтар. дьэ, наһаа үчүгэй баран кыттан олох дэлби астынан кэллибит. Вообще мин эрэ астыным да вообще Бары, аха. төрөппүттэр, оҕолор. Өссө баран онлайн булбакка өссө кыттып вообще үчүгэй буолуо этэ. Дьэ уонна биһиги Кытайга ыҥырдылар өссө. Ваа, Оны молодецтар. дьэ хайаатахпытына Аха, барыахпыт диэн кэпсии баҕа тураар. санаалаахпыт. Аха, махтал. Барабыт диэн олох. Оҕолор да барабыт, руководитель да барабыт, төрөппүттэргэ да эппитим. Онтубут ити кыралаан бэлэмнэниэхпит. Молодецтар. Бу бэйэлээх эбиппит. Наталья Прокопьевна кытта билсиэххэйиҥ. Хас умтуун аҕалан турордуҥ бу? Примерно 11 буолалаах. Да. 12. Аха. Унтуу тикпитиҥ тэһэраатта? 15 сыл курдук буолла. Аха. Хайдах тигэн аҕалаабыккыный? Это бас мама көмөлөһөччүм ийэбэр. Онтон хайаабыт. Хайаабытым дии. Бэйэм тус богоһаммынан тигэн киирэн Тыстаргыынин хайыыны клиентерин бэйэлэр аҕалаллар дуу эбэтэр? Оту бэйэлэр аҕалан диктэр бэйэлэрэ. Аха. Хороҕор бэйэм тыстаннахпына тигэн атылыыбын. Икки харатта икки маннык икки хардара таара тахсар диэн курдук. Маны быһар буоллаамын то хардара таара хайыыбын. Бу техника ким диэн аттааҕый кэпсиигин? Олох билбэппин техника. Аттаһык диэн аттаах. Ээ да. Музейга таххан нам туга бар дии, училищета бар дии, педколледж. Онно сылдьаммын көрбүтүм онно бу аттаһык техниканан тигиллибит диилэр көрдөрбүттэрэ. Онно хайа бу биһитигэ хирэбээннэр манныгы тигэллэр дии визитная карточкалара диэн кэсээбитим онно хаҥа билбитим. Инниктэн аттанара диэн. Это оһуору толкуйдуурга эмиэ уустук баайы. Маны кырыһыбай баай оһуору берэллэр, например, маны быс диэн. Ону түү, например, маннык туохтаах буолла бу. Хаастаах, онто атын баайа тахсан кэлэр. Ол иһин маны толкуйдуурга эмиэ наһаа уустук. Маннык барар хааска хайыкканаат. Таҥас курдук ботах буолла дии. Ото бу уша хайыҥҥытыс, оле любой туох. Чараас бу любой ойу оруобуна тахсан кэлэр. Онто бу уже уһун кыһыҥҥылар атын баай тахсан кэлэр, например. Ол трафареттардаахпын, онтубунан туттабын. Туттаҕын дьэ. Уонна били биллэр буочарки. Буочарын да? Буочары, эн буочары билдэ дьэ билэр. Хакаска тигэҕин. Онон эрэ дьарыктанаҕын да? Номергын манна хаалларыам. Үксэ хайаннар куораттара хастыыллар. Оны атын дойдулар эмиэ хайылар эбитэ. Эҥээрэллэр. Мин выставкаҕа туран эрэн эрэ биир уола эмиэ оннук унтуулаах хаамар. Ону көрдөхпүнэ олох акырыыр оҕотор майгыннаабат онно кэл эрэ манна диибин онно эн би эбээн бытантан тутун кэтэһэ диибин ону ээ бу буллаҕына аймахтарым тигэн биэрбиттэрэ диир. Аны күтүөттэр күтүөт ту кийиит ту били туохтарыгар аймахтарыгар тиктэрбиттэрэ. Акырыдары дьибиллэллэри тулларына. Аны туох баар дии били ыалга киирдэххинэ сразу маннык бу курдук кэчигирэһэн тураллар алаата бытантайдар көстүбүттэр диэн. Аа чэй дии визитная карточка оҥорбуккун. Аҕалыттарым Хитиһиини. Туохха республикаҕа миэдьин хайаар көрдөрөр үлэлэргин. Хааны барыах. Бу маны көрдөрөрө бу тугуй бу? Бу эрбэҕэ түлүктүн. Ким диэн? Эрбэх. Эрбэҕэ түлүктүн. Чубуку утугун. Хайыҥҥы кыһыҥҥы или Хайыҥҥы. Чараас болар диye. Чараас. Көтөргө да удобный болар. Тыһыттан да, тириититтэн да? Тириититтэн. Ол эмиэ да? Ити эмиэ, аха. Кырата. Бу маны туохха тутталларый? Булка? Булка да? Антон бу унтуу холобур хастыстан тахсарый? Унтуу бэйэтэ бу билэтэ бу аҕыс аҕыс тыстан барыт. Аҕыс тыстан тахсар. Эркиэгин улахантан, ото дьахтар киэн ортоттон. Эт маны таба размерыттан тутулуктаах. Размер улахан тыс, кыра тыс диэн баар. Диэн арахсаллар Антон туоҕатай ото хаамай барыларын интириһиргиир ол хына табала. Хастан хаҕаланарый? Это билигин женский бөҕөн биэс, мужской алтон биэс буолан турар. Билэ хүрбэлүү буолан турар. Тоойуска тыспыт ыраханан. Бу маны кэсээри бу тыс арааһа били өҥнөрө араастаахпыт да. Бу тимир бароҥ диэн булар. Ээ никтиэн да. Баама үйэлээх. Ээ үйэлээх уонна сыаналаах. ыарахан. Биир устуука, например, 4 тыһыынча, 5 тыһыынча буолар. Ээ. Устуука таҥас. Онтон ыһыналаах. Бу эмиэ тимир бороҥ дии. Бу хара тыстар. Бу мап маҥан бу бар. Мах маҕан. Аха. Маннык маҕан туох буолуо дии? Билэх эрэ барар. Редкость буолуо дии. Редкость маннык уже алта хаттадан. Аҕыс даже буолбут. Устуукат. Олен биле хүрбели болтур. Те, онтон тутулуктаах. Онтон бу хайыҥы кыһыҥҥы диэн бу унтуугаһын биир барта кыһыҥҥы буолуо да? Кыһыҥҥылар почти. Кыһыҥҥы үчүгэй. Попоска ордук буолар. Чараас соҕус. Онто бу баш хайыҥҥы. Бу манна этэрбэскэ таҥаска костюмҥа тутталлар буллаа дии. Оҕо киэнигэр туттар. Күһүҥҥүннэн үчүгэй билэ тахсар. Орой курдук. Күһүн күһүҥҥү туох диэн. Үйэтитэ сылдьаҕын дии туохтарын, өбүгэлэрин дьарыктарын. Маладьыас. Э, бу эр дьоннор туохтарын хайдах хайыгыный ойууларын? Хайдах таһаараҕын? Ойууларын дьэ. От ити шахмат ромбик баар диэн. Наһаа элбэхтэ барар. Ото бу курдук оһуор инник бу бу курдук, например, ити хардары таара эми бараҕаллар. Бу наһаа мелкай диалог. Кып-кыра буоллаҕа дии кэннитэ. Маннык изнанкатын көрдөрөҕүн дарба. Хайдах тигиллибитин. Тугу? Тас өттүтүн. Ну, олохуннук мелкай үлэ дии. Тэһэ өртүгэҕини холобур биир билэни. Или маннык заготовкаларна маннык гына олорорум болоду. Хайдах гынаҕын инде. Или биир биир билэн аһылылаах. Онто ата маннык унтуу бэйэтэрэ түргэн биир күннэ бүтэ. Да, аха, билен биир билен этэһэр сигэҕин этчэҕинэ. Ото 2-3 күн. Наһаа элбэх мелкай элбэх баар. Тигэмэн таддабын, онтон үрдүм маҕанын нэһиилэ кыра-кыралаан булан тигэбин бу мантыларына пүрүм. Э, барытын аттарын таһаараҕын дии. Аа, барытын аттар. Мин кэтэһэ дьарынтуум эмиэ. Наталья үлэтэ. Үчүгэй. Махтал. Дорооболоруҥ биир дойдулаахтарым. Оттон мин аатым Раиса Гаврильевна, бары да билэр буолуохтааххыт. Кустуур орто оскуолатыгар учууталбын. Уонна бу бүгүн быыстапкаҕа юбилейнай туохха сүлүөккэ, табааттар сүлүөктэригэр бастаанча кытта кэллим диэххэ сөп. Урут оҕом кырайдаҕына кини бастакы үлэлэрэ тураллар сөп. Бу кыыс хадаар тигэттээбитэ. Иккиэн оҥорбуппут. Сөп. Ол турар бу. Бу көрөр куукулаларгыт барыта Иннокентий Николаевич Слепцов Кэлбэс диэн Түгэһиир эбээннэрин үһүйээннэринэн оҥоһуллубут. Оҥордубут онтон сөп. Бу кинигэни оттон бары билэҕит хас да омук, биэс омук тылыгар буолах. Сыыспат буоллахпына сөп. Бэчээттэнэн таҕыста. Сиэн Ализаны сүүрэн-көтөн туох баар аймахтара бары күүс-көмө буоланнар. Бу манна бу сэттэ кыыс туох баай сэриит бааҕалаахтар били кыргыс үйэтин саҕана буоллаҕа дии ким күүстээх ол вызывайдыыр сөп ону бу эмээхсин барахсан аҕа ууһун бүтүннүү кырган кэһэллэр уонна кини уолун обоччону кытта маннык билиэҥҥэ үүрэн илдьэ бараллар хамначчыт оҥостоллор ону кыргыттар ити кыыс хадаар хайатын мин көрбөтөҕүм гына кыра баай хайа дииллэр уута да маннык үрэҕи анныгар мин аа кырата оһох дииллэр диэ оруобуна маннык кэтит баай лужайкалаах эбит Онно мустан кинилэр ыллыыллар, көрүлүүллэр, оттон дьон оҕолоро буоллаа дии. Аны эмээхсини барахсан дьэ бидээбэлииллэр эбит сөп. Биһи аҕабыт сэрииһит, эһигини хамначчыт гынныбыт эҥин диэн Ону биирдэ туран буллаҕына, ити кинигэ оһорулларынан кэпсиибин сөп. Кэнники ити көрдөрөллөр эҥин кыратык уларыйар, аа, биэс уларытан иһэллэр бат да ким хайдах көрөрүнэн диэбиккин. А так ити дьиҥнээх кинигэ оһоруйарынан оннук эбит. Ону тулуйбакка эмээхсин бу кытыга турар. Кыыһы үтэр. Оны барыларын соһон манна ууга түһэн өлбүттэр. Баттахтарыттан баалла сылдьаллар эбит, уонна бытырыстарыттан эмэ баайан баран ыллыырын күлүүр дэлэхтэр эбит. Эп. Та дальше барабыт дьэ. Бу булаан үчүгэй эмчэчээн диэн үһүйээн бар. Үчүгэй эмчэчээн уонна куһаҕан эмчэчээн. Бу куһаҕан эмчэчээммин көрдөрүөҕүм ити турар алгыта баппата. Куһаҕан эмчэчээн кэргэнэ ынырык мастерица ынырык эмэ үһүйээҥҥэ этиллэринэн сөп. Үлэһит паай кыыс оҕонньоро турда киниэхэ найыланан сыппыт. Онтон биирдэ бэйэтин сээри мөхтөрбүтүгэр күрээн хаалбыт. Эп атын племени көрдү. Кэбис бу манна кини миин сиир диэн. Бүтэ күүстээх баай киһи була окей. Эп онтон дьэ көр. Бу булаана эми хаамай биллэр көстөр туохпут. Үүйэммит кэлбэсти. Бу оҕонньор булаана үүйэн этэринэн бу эбээннэр бары хеп прародителлэр эбит. Киниттэн тарҕам. Былыр түҥ былыр кыргыс үйэтин саҕана Лена таҥнары устан кэлэн дьаат-дьаан үрэх төрдүгэр олохсуйбут, икки чуум дьиэ туттубут, кырдьаҕас кэргэннээх эбит уонна ол эдэр кэргэн ол турар сөп. Кэргэннээх эбит. Сотору-сотору сыры сыллатааҕы тоҕус уол оҕоломмуттар. Эп. Бу оҕолоро тэнийэннэр, бу Саха сирин бүтүннүү кэргэн ыланнар, эбээни төрүттээбиттэр диэн уруйаллар. Онтон бу персонаж булан уһун атах ньимкээн диэн. Наһаа быһый киһи эбит сөп. Били сүрдэҕинэ сири билбэт атах. Көтөн эрэ курдук хайыр Үүрэр эбит эп. Ол иһин били сири билээри ман таас кыбынан баран, лохоон бар, хаптаай таа кыбынан баран сүүрэр эбит. Бу була куһаҕан эмчэчээн эп. Кэргэн ол турар диэтим батта көрөммүт да дьэ. Чэ бэйэтэ кустээх пай киһи эбит. Туох табаннан сылдьарын сөбүлээбэт сөп. Ол иһин була хайыыр. Хатыы сылдьар уонна булан чубукун өйөн дойдоонно үгэн кэлэр идэлээх. Онто кэнникинэн били хытарга бараар, эмээхсинэ найыларга бараар. Онто эмээхсинэ быраан барбытын кэннэ өлбүт, аччыктаан өлбүт буолуохтаах. Быраҕа дьаҥа туох баар бэйэтин табатын сиэн бүтэрбит. Эп бу булаана дьэ хоһуун андьама диэн баар. Эп хоһуун андьама кэргэнэ. Эп кэргэнэ ону бу хоһуун андьама буллаҕына биир тулаайах уолу аара көрсөн балачча Билбэтигэр эрэ чугаһаабыт уолу көрсөн, иитиэх курдук ылар. Ынырык буой. Ол уолу былаана дьиэҕэ көрдөрө хаалан баран, харабылынан хаалларан баран, барар, бултаан эҥин быһалар. Кэлбитэ былаана ол уолу өлөрөн кээспиттэр уонна төбөтүн быһан иилэн кээспиттэр бу кэргэнин уонна оҕотун илдьэ баран хаалбыттар. Ол уол бэйэтэ бэркэ тулуктаһыах эбит, сөп, ону уһун баттахтаах эбит. Ол баттаҕа саба түһэн, били кэнниттэн хаайылларын хайаабатах. Элбэх бай киһини өлөрөр бэйэтэ. Былыр бары маннык уһун баттахтаахтар эбит. Эбээттэр ити үйэҥ оҕолорун. Бу уоран барда. Эп предводитель захватчиков Тимур дьарбатты. Икки бырааттылар бааллар, улахана туохтаах кэргэннээх, бу кини була кэргэнэ уһук. Ол иһин ойох кынаары бу красавицаны ону оҕотун илдьэ барар. Дьэ ону көрөн баран уолбут бу турар хоһунан дьама. Туох баар ити тугун бастаан кини нищай буолан тиийэр куһаҕан таҥастаах билбэтинэр диэн онтон кэнники били туох баар доспех аҕалаллар эп кини киэнин ылан узан такайтката сылдьаллар дьэ ону аҕалан дьэ бу хоһунан дьама киэнэ төһө сорохтор били кэтэн баран эккири хатыллар да хатаан барыта тимир буолан кыайбаттар ону бу уол кэтэр онуоха бу балар аҕалар этэ дьэ дьаарайыгар кэтэттигит кэһэтэлиирэ буолуо диир Кинилэр буолла умнаһыт оҕонньор дьаанылларбыт харааһыл. Дьэ уонна барыларын кырдьыйан кэбиһэр. Уонна кэргэнин оҕотун илдьэ барар. Аһа. Онтон бу буллаҕына бэрт бэрээни диэн эмиэ биллэр баай үһүйээн туотай крещение хаҕанааҕы кэмҥэ уһун баай туохпат да оҕолорун үөрэттэрэ ыыталлар онно барыларын өлөрөллөр нууччалар били өчөһөннөр били тыа оҕолоро аһаабаттар үөнньэхтэн барбат дьонно барахтар ол түс да аччыктаан кырбанан өлүөхтээбит хас да оҕону эбээн оҕотун үөрэттэрэ ыыталлар бу бастакы кинээс куортуктаах кинээс оҕонньор Ону кырдьыар дылы бу бу олох баттаа маҥхайыа бутуга маҥхайар дылы наһаа үчүгэйдик аҕа отун хайан халайан олордоҕо дьиэ уонна үлэтин бырахпат эбит. Бу мас маһын бэлэмнэнэ сылдьар. Бу күн дьиэтэ уота бу иһирдьэ көрөҕүн Маны ылан кэбиэхэ. Кэргэнэ олорор бэрбэрээн эмээхсин бу иһиэннэрин көрө олорор. Хамсалаах им-имитэ олор. Бу оҕонньор бу хаҥа кэллэ тиэйэн бу куукулалар сорохтор сирэйдэрэ эһэп көр эрэ бу керама керамопласт Пластилин курдук баар. Имитэн, имитэн, имитэн баран оҥороҕун. Туохтара баар да маннык туох. Боробулуоха. Имилиннин диэн. Маны формат маннык боробулуоха онтон бу илиилэригэр була били эргэ кукулар илиилэрин протез курдук эрэрдэн кэһэр. А так бар та боробулуоха. Бу эмиэ. Бу үүрэн эрэр курдук тохур эрэгин батта. Таҥастара хаамайа бу олох наһаа детально оҥорор эбиккин таҥас. Ото бу детально оҥоһулунна көрөр бу бар да маннык тиэликтээх Ону ити үһүйээн оһорулларынан баарбатта дии. Бу бухатыыр да бүтүн тимир таҥастаах буолаллар эбит. Оны халбыр били куттаарылар да биини манна таба тириитинэн бүрүнэллэр эбит. Харбахас харбахас көрөр. Ото бу эн туох-туох тириитин туһанныгыный бу манна? Кэннин көрөр. Көтөн эрэ курдук ити боробулуохала ол. Дьэ манна анары элбэх эп. Бу булана кыл саһыл атаҕа. Эп. Ол быыгар э манна бу булан өссө туохтаа бу таарбаҕаан. Э, наа дефицит, мантыга нэһиилэ көрдьөн, ыстаадаҕа эрэ бар. Хайаҕа баар тур. Бу була таарбаҕан аха. Көрүн бу таҥаа чуду көстөр эбээннэргэ батта. Ону бу барыта натуральный таҥас. Сарыы, сарыыны мантан хата ити атылаан абырыыллар. Постоянно атаабын балаттар. Уонна тугут тириитэ. Тугут тириитэ да баар. Кыһыл сал диэтим уонна бу унтуу тиктэхтэринэ били хойуута хааларбат да. Ол онтулара көрөм буба таба ол туга эмиэ унтуу унтуу таба тыһача короче көп өттүтэ. Ото бу туохтарын костюмнарын бартын бэйэн дизайныгын да? Да, да, да. А бу барта костюмнар дизайна бэйэм кени. Ото осен ман хайыр эбиккин историяны тирер эбиккин ди. Историяны тиндерер ким ону диэн туу кетеллер этэ хайыллар этэ диэн көрөн көрөн бар. Онну маннык көрдөрө сатыыбынча. Анта бу тохторун маннык оҥоро хартаххана туохара маннык түүлгээрин маннык маннык киирэр ду? Киирээччи, таҥастар киирээччилэр. Таҥас көстөөччү ону уһуктам ээ хат оннук гына халаар эбит диэччи. Куруук били даже уһугуннаатаххына маннык уһугун көстөрбөт да хараххар ол курдук эм көстөөччү ону ээ былыр букатын да инник хайылар давай инник диэбит көстөөччү курдук куукула көстөр. Аа онтон ээ очо маннык эбэн биэрэппин дии маннык түүн эҥин эбэрет түү халыбырыһыт дьар охсустахтарына түүн устрашающий бүттэн аайы түү илинэллэр дилэттэн бэйэм биэрбит. Оччо дополняйдан тахсар диэбит курдук. Чайник. Махтал, наһаа үчүгэйдик кэпсээтиҥ. Браво. Мин аатым Попова Елена Андреевна диэн. Кустуур бөһүөлэгин олохтооҕобун. Кустуур оскуолатыгар аҕыһын алтан үлэлиһиччэбин. Билиҥҥэ диэри төрдүн ыл буолла үлэлээбитим. Урут эдэр эрдэхпинэ оҕуруоннан диэн тэһээччибин кыратык. Онто ийэм сүбэтинэн таҥастар игин тигэргэ үөрэммитим. Ханнык баҕара таҥаһы ылан ийэм барахсан көҥүллүүр этэ. Быһа баттаан иһээччибин. Бэйэм быһа баттаан тигэн биэс мүнүүтэлээх үҥкүү үҥкүүлүү таҥсыга бараары таҥас сиктэн баран барааччыбын. Онтон хайаан булуон иһин биир эдэр сылдьааран тугу оҥостубутум игин бу олохпор уже туһалаата. Туохпунан хотугулуу оҥоро сатыыбын. Холобур, бу гердани буоллаҕына, дьиҥинэ мин хотугулуу оҥорон биэрэбин. Холобур, эвенскэй игин стиллээххин оҥорон биэрэбин иһим. Онтон бу буоллаҕына задумката туох диэн бу таба халадьыас сиибит, ону уҥуохтара хаалан хаалаллар. Ону сууйан, тараан, барытын ыраастаан уонна бормашинканан обработкалаан хайаан бараммын дьэ ол бэйэм бу араастаан оҥороммун эбэни бытантай хаахымата диэн ааттаабытым тоҕо диэтэргин бу биһиэхэ баар улахан кыыллар сүөһүлэр бары бааллар тайахпыт табабыт аппыт холобур һылгы биһиэнэ хотугу дьааҥ һылгыта сүөһүбүт саха. сүөһүтэ ону кытта чубуккуларбыт. Бу ол иһин буллаан бэйэм ити хотугулуу шахмат эбэни бытан тайгина. Начи, начи такыдаалкын. Эп, онтон бу бубин буллаан туг эмиэ бубин мен оҥорботоҕум. Субо буолар күнүн иннинэ түүн төһүтаммын тугу төһөөбүтүм. Эбэн оҕонньоро харыы таҥастаах бубин охсо турарын иһин тураммын былааҕа бар кэпсээбитим уонна эппитэ ол иһи эн өбүгэлэриҥ тугу эрэ улахан этээр гыммыттар диэбитэ биллэрээр гыммыттар диэбит онон төбөбөр наар бубин оҥоруохтаахпын бубин оҥоруохтаахпын диэн киирэн хаалбыт уонна ол бубин тугун толкуйдаан маннык оҥорбутум бүтүн ньыман туохтаах бу буола саһыл тириититтэн холобур Онтон бу буола музыкальнай инструменнэр эмиэ холобур таба тугу да хаалбат холобур туйахтарыттан быыламмыт Аҕам да этэринэн, кырдьаҕастар да этэллэринэн биһиги урут музыкальный инструмент диэн суох эбит. Эбэттэргэ просто биһиги как погремушка э ону били тыас таһаарар. Ону ол тыас таһаарарыгар хайааммыт көрөммүт көрөммүт бу таба туйаҕа эп ону эмиэ һууйан тараан Кырааскалаабаппыт, лаахтыыбыт бу естественно бэйэтинэн дьэ ыраастыыбыт бүтүннүү. Уонна харыыны кэтэрдэбит, киэргэтэн бу туох оҕуруо уонна бу туох бубенчики ону кыаһатан холобур диэн ээ. Бу буоллаҕына аны ытыгым буоллаҕына бубенчиктэрим бу айс былыргы бубенчиктэрим дьаллар. Ол ийэбиттэн хаалбыт. Ол кини эмиэ маннык он-ман тигэригин этэ, онно ол хаалбыт туохтан материалтан ламмын кириэс курдук кэриэс курдук хайыһыйдьабын оҥосто сылдьабын маннык диэни. Биһи таптакегин диибит ити туохтарынан музыкальный инструмент. Тыас таһаараллар тоҕо диэтэххэ холобур биһиги бу халыбыраспыт, бу халыбырас барыта буоллаҕына ити куһаҕан эйгэ куһаҕан тыыны күрэтэргэ чугаһаппат диэн туохтаах өйдөбүллээх. Ол иһин көрөҕүт чисто барытыгар халыбырас туох баарын тыаһаатаҕын, элбирээтэҕин игин били куһаҕан тыын чугаһаабат диэн. Комбинированный диэн бу кэрэмэс саһылтыһа уонна харыы. Эмиэ көрөҕүн бу эмиэ манна туохтардаах, халыбырастардаах. Бу харыыта буоллаҕына Эбэбиттэн, аҕам ийэтиттэн хаалбыт Ходуо эмээхсин Колесова Федора Васильевна диэн харыылаан хаалларбыт харыыта. Ону бу тиктибитим. Эдьиийим буоллаҕын туох диэбитэ, эбэҥ эбээҕин даҕаны сылдьар гына бу маны тиктин, эн иистэнэр киһи диэн оҥорон биэрбитин ол оҥостубутум. Онтон ол ордугуттан тугу оҥорбутум? Хайыҥы бэргэһэ кэтэбин, кэтэбин, наар кэтэбин һэ. Ону өссө кэнникигэр буоллаҕына билин эрэ кэппин бу харысхалым көхсүм хараҥ харыстыыр оһуордаах. Бу маны буолла биир кырдьаҕас эмээхсин эппитэ наһаа сөпкө толкуйдаабыккын көхсүн хараҕын куһаҕан эйгэттэн харыстыыр диэн хайаабыта. Ол иһин бол наар кэтэбин, мантыбын. Кырдьаҕастарга хайыыр сылдьаммын ыйыталаһар этим һэ. Евдокия Петровна, Федора Константиновнаттан иин ону кинилэр этэллэр эбээттэр киэннэрэ бу манна таарбаҕат кытыыта эбэтэр маҕан кырса эбэтэр буоллаҕына кыһыл саһыл буолар үһү. Киисигин хайатахпын билээбэттэр, кинилэр билэ халар кинилэр диэни. Киис, конечно, кырыыбай, ол киис баарын баар, оны иилиэтибит. Оны мен били былыргы оҕус буоллун диэн естественный туох туһунан хайаабытым, тиктибитим. Аны бу кэллэ. Быйыл эмиэ тик оҥордум. Бу маны кыһыҥҥы бэргэһэ. Бырааһынньыктыы, Эбээнскэй эмиэ туга бүтүннүүтэ холобур бу истээх уонна маннык эттэхпинэ маннык манна туран камни биэрбитим ытарҕата туга уонна түөс киэргэлэ ону кытта бу кэлэр кура кура кэлэр бу маннык маннык буолар. Барыта харыы дии. Харыы, барыта харыы, холобур, харыы туох тимирдээх иһигэр уонна бу бубенчиктардаах кыра эмиэ тыас таһаарар уонна бу буусалар эйигин барыта натуральнайдар туох да туох туга суох ол иһин бу маннык буолан тахсар бу баар бу быйыл панно бисер барыта э Бүттэн бүттэтэ чисто барыта бисер. Хоту табам миэнэ күн тахсыбытын көрөн үөрэ турар. Бу ровно кулун тутар ыйга хайаабын хаардаах хаар туохтаах били өссө даҕан хайыдик хайаларым мигин манна бисер чешкэй бисери кытта хэбиэскэй хаҕанааҕа бисердэрэ эмиэ киирдилэр ийэм киэннэрэ Чаһыыбыатын буоллаҕын бу курдук эмиэ хотугулуу гына оҥорон биэрэбин. Манна буола кожа, бу дьиннээх кожа, уонна буолла манна фетрга өссө эко кожалыыбын уонна бу бүрүйэбин бу. Бүтэ туга маннык застежката. Маннык элбэх киһи оҥорон биэрдим. Наһаассынан кэтэллэр бэлэм браслет курдук диэн специально оказывается. Харысхал, харысхал буолар. Ол иһин кинилэр Холобур, үчүгэй чаһыыларыгар, даже кыһыл көмүс чаһыыларыгар кытта тиктэрдилэр барыта баар. Ол кустуур оскуола туусталларыгар элбэх маннык. Бу буоллаҕына, бу дьигинэ буолу миэнэ буолбатах, туохтан ютубтан көрөн оҥорбутум. Но бу наһаа оҥоһуулаах хас биирдиитин тус-туспа оҥорон баран хас биирдии хас биирдиитин тус-туспа оҥорон баран бииргэ холбуугун. Бу эмиэ харысхал бу. Күрүөлээх буолла эрэ харысхал. Көрөҕүн бу. Биһи хоту дойду дьонноро бары талааннаахпыт, бары туохтаахпыт. Ким эрэ хоһоонуруо, ким эрэ били туохха диэбит курдук иистэнэр, ким эрэ хартыына уруһуйдуур. Ол иһин бир бэйэҥ маны патриот буоллаххына, дойдугун таптыыр буоллаххына, һин бир тугунан эрэ онтуҥ били идея көрбүтүҥ, көрбүтүҥ, тугу эрэ толкуйдаабытыҥ тахсар быһыылаах. Дьэ ис уонна ис турук турукпут оннук буоллаҕа дии. Онно дьоммутуттан эмиэ көрөммүт. Ол маамам иистэнэр этэ. Кини кыра да унтуу, туохтары били кыһалҕа буоллаҕа дии. Таҥас тигээччи, били бултуур таҥастары нигин диэн курдук. Ону ол өйдөөн хаалбыппыт. Ол бир баар эбит бэйэбит илдьэ сылдьар эбиппит. Махтал, наһаа үчүгэй кэпсээтик. Ситиһиини, өссө даҕаны иэйиини, айар үлэҥ өссө айда турдун. Иэйиҥ хаһан даҕаны куоппатын. Махтал. Хардана, привет! Блог киирэн. Би Харданалыын сиэттиэтибит, бир галапуппут. Үчүгэй. Хардана лохуларыйбат онно. Зоя Григорьевна, род маастара. Туох выставка тугу туга аҕалан турордуун кэлэн кэпсээ. Манна бу традиционный туохтары аҕаллым. Айынны таҥас, кэтиллэ таҥаста чаук традиционно ээҥҥэ бу чубука тириититтэн бүрүүкэлээх, бу этэрбэстээх, үтүлүктээх, уонна бу бэргэһэлээх. Бу эр киһи киэнэ дии? Ээ, бу эр киһи киэнэ. Эр киһи айанныыр таҥа. Айанныыр диэн били маннык ыстаадаттан ыстаадаҕа көһөллөрүгэр диэн да? Тыа киһитэ куруук айанныыр диэн буоллаҕа. Өлүүн ол онно кэтиллэр бу постояннайга кэтэллэр. Онтон бу туохтар праздничнайдар үксүлэр. Бу эр киһи киэнэ, бу женскэй. Бу түлүк көрдөрүөххэ баай түлүк. Бу үс тарбах үтүлүк диэн үлэҕэ кэтиллэр үтүлүктэр ыстаадалар кэннэрэ. Уонна буллаҕына туох бу киргэтиллэн тигиллибит. Кыбытыктаах. Ээ, кыбытыктаах. Бу обычно манна кыбытан тигэллэр били туга үчүгэйдик көһүннүн дьэ. Мин истэммитим дьэ туох диэххэ кыра эрдэхпиттэн диэххэ маамам иистэнэ буола постоянно иискэ көмөлөһөр этим бастаан. Онто кэнники тигэр буоллаҕым дии. Бастаан рабочай таҥастары маннык этэрбэс үтүлүк тигэр этим. Онто кэнники бу бисергэ киирэммин бисердэринэн тигэр киэргэтэн тигэр буолтум. Бу буллаҕына бэргэһэтэ бу иһэ айан киэнэ буолан чубука тириитэ бу түү. Онтон бу буллаҕына тугут тириитинэн эпчики буоллун диэн айаҥҥа кэтил. Аһаа. Бу буллаҕына туох саһыл саһыл кутурук. Кутурук. Манна буллаҕына били саһылыҥ били муннуҥ кутуругун аһаптааччы ылаас буоллун диэн. Билигин бу маны тоҥноххуна бааннаххына сылаас буолар. Бу буллаҕына бу былыргылыы тигии диэн буолар һэ. Бу харыыны кытта бу таба иһиэлиттэн ойуугунан тикпитим. Таба бытыга. Таба иһиэлэ диибит биһи бытыга. Иһиэлэ диигит да? Бытыга манан булбатах кинини манан баар, манньыгар баар. Онтон ол бу туохтарын түүтүн манны хайаан. Кыл курдук билбэн хайаан. Аа, кыл курдук тигиллэрин массыына иһигэ дииллэр быһыылана улаханнык аахайбаттар ээ. Ата бу бу сылдьаллар бу көтүннэ диэмин бу түүтүн ордорбутум уонна бу иҥиирабынан хинньигэс иҥиирабынан тикпитим. Иҥиирабы буллаҕына бу баар. Бу хатыллыбыт иҥиирабым бу баар. Бу бу биирдии утаҕа бу баар холобура. Маны иннэ беругабын. Бу уже хатыллыбыт уже рабочий туогуор сылдьар. Манна хайаан бараҥ тигэ. Постоянно ол аата олорорун тухары иһин биир материал гына оҥосто сылдьаҕын бэйэ бэйэ. Ол күннээх оччоҕуна олох холобур хайдах гынаҕын хайдара бириэмэҕин хайда аттараҥҥын бу билигин материал бэлэмниибин диигин онтон эбэтэр тугу эрэ тигэбин Атын бириэмэ хайдах хайдах тахсарыттан буллаа холобур Уонна материал хайдах э материал хайдах тахсарыттан материал баар булла да сразу бириэмэлээх булла илдьимитэбин бу былыр маннык тиктэн киэргэттэн дигэллэрин үтүктэн тикпитим диэххэ бу өҥнөр эмиэ маннык бу күммүт бу буллаах Тииттэ, дьүкээбилбит, манна айылҕа өҥнөрө барыта баар ол иһин ол кини киэргэтиллэн тигиллэр. Бу буллаҕына туох даҕаны хаалбакка эрэ тигиллэр Аа, туох даҕаны хаалбакка тигиллэр. Мин өссө маннык хобуонньуктан тикпит һэлиэнчигим хаалбыт аҕалбатахпын. Ээ, бу буллаҕына тыс кыраһыннарыттан һибэкки диэн тикпитим. Бу буллаҕына хайаларбын уруһуйдаабытым. Хайалар. Ити бу иистэнэргэр унтуутта нигин хаалар туохтан Аа, кыра унтууттан хаалар, этэрбэстэн хаалар, кыраһыннарымын туоҕа таһаар. Бу буллаҕын харыы бу эмиэ тугунан бу хиэл хиэлин туга буолдьар хиэли хиэлиттэн оҥоһуллубут. Ээ, наачугай. Бу харыым булла бу көрдүннэ диэн уллаттар бахаадьа. Ыдьаҕын дии. Аха, Туга бу манна. Бу илииннэн обработкалыыттан. Аа, дьэ, илиибинэн обработка. Хайдах тугу туох техниканы туһанаҕын уматаҕын дуу? Вообще мин мин былыргы тугунан хайыыбын. Дьэ былыргы хайдах эбитий? Кошайдыыбын тааһынан, онтон буллаҕына туох кошайдаамарын буруолатабын, обязательно буруолатабын. Хайдах буруолатаҕыный? Кэпсиигин да. Улум оҥорон бараммын, тириилэрбин манна хайаан баран, бүрүйэн бараммын буруолатабын. Улум диэн? Улум диэн ураһа. Ураһаҕа үрдүгэр уурдубун. Үрдүгэр үрдүгэр уурабын, онтон таҥаһынан бүрүйэбин, онтон иһигэр ототтобун. Ол буруулуурун курдук көрөбүн. Онтон ол буруулаан бүттэҕинэ сразу илитэн бараммын үрүөхтүүбүн, мантан кырсын ылаҕын. Тирии кырыстаах буола бүлүтүүтэ ыстаадьара. Онтон ылаҕын, онтон ылбатаххына манна холчорхой буолар. Онтута ылыллыбытын кэнниттэн дьэ илиигинэн имитэ. Илии илии үлэтэ дьэ Күүстээх үлэ. Онтон үксүтүн иэйиим диэн тигэн истэхпинэ киирэр. Көстөн кэлэр. Бэйэтэ маннык хайаан сааһыланан киирэн барар. А так анаан маннык иэйии диэн суох миэхэ. Эскиз уруһуйдаабаххын. Ох. Оҥоролорум оттон илдьи тахсан кэлэр бэйэтэ тахсан. Бу кэнниттэн бу манна буолуохтаабыт, бу кэнниттэн манна буолуохтаабыт. Бөйөҥ барар, бөйөҥ барбат диэн оннук үлэлии олорон көрөбүт. А так специально маны иэйии киирдэ диye өйдөөбөт. Гыналардаххына уже в процессе диye барыта. Бу буллаҕына туох Таба баттаҕа. Баттаҕа? Төбөтүн, төбөтүн тириитэ. Ону бу специально маннык тигэллэр. Бу ыҥыырабыт. Уучаҕы ыҥыырынабыт. Ону булла бу туохха ардахха наһаа маннык сытыйар гына илийбэт. Бэйэтэ манна түһэн хаалар уут. Улахан хайаабат. Барытын туһаҕа таһаарар эбиккин дии. Табаттан тугун да хаалларбакка. Барыта тахсар. Ямкан. Бу ыстаадалаҕа, бу днялаҕа. Маҕан табаларбыт Былырыын кыһын кэлэ сылдьаммын ийэм маннык табаны вышивкалаа диэбитэ миэхэ. Маннык оҥорбутум. Ой, наһаа үчүгэй панно. Кыыс табатын кытта турар дьин. Түөс тоҥмотун диэн. Бу иһин көрдөрүй. Бу иһин маннык. Тигиллибитин именно. Аллахынар мелко биледи. Аттаак тигиирэн ди. Аттаран кини кыбытан булбакка аттаран тугун ииттээн Бу икки тохтан маннык икки набор тахсар дии. Икки набор холобура бу боруҥу бу харата оньууту маннык хантары таары бараҕыллар. Олох бартыгар экономия дии. Конечно. Үлэбин бу билигин олох бу выставка иннинэ аҕыйах мүнүүтэ хаалтын кэннэ бүтэрэн кэллим. Хон харыы туох түгэһиир эбээннэрин таҥаһынан тиктим. Кимитинова таҥаһынан. Манна музейга баар таҥаһынан реконструкция курдук оҥорон көрдүм. Бэйэм көрүүбүнэн оннуттан вышивкалаатым. Табабыт вышивката табабытыга Онно оҕуруолаатым, алталаах кыра оҕуруону тимиринэн бляшкалаатым. Уоннаах оҕуруо дии. Э, уоннаах аһа, уоннаах уоннаах аһа. Уоннаах оҕуруо. Сукно. Бу хоҥҥо уопсайа түөрт тарбаҕын баран турар. Хоҥҥо аҥардас хоҥҥо бэйэтигэр. Кырыытыгар эрэ, илиитигэр өссө тиийбэтэ. Онон комплекка алта мин тарбаҕым барара буолла. Түөрт харыыттан тахсар. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Биһи бу уран тарбахта диэммит. Ол группа үлэлэрэ тураллар барыта бу. Би уончабыт бу стилизованный эвенский таҥас, молодежный перчатка эҥинэ барыта вышивка бу. Көрү. Бу эмиэ оннук. Уонна бу харыы барытын тигэбит сенен. Бары тигэллэр. Бу унтулартан тиийэ. Ааха. Бу Елена Львовна үлэлэрэ бу наһаа үчүгэй туох эвенский национальный традиционный таҥастар бу. Барыта оннук чэ иһиидэс таҥастан харыы таҥаска, тирии таҥаска барытыгар тиийэ тигэбит үһү. Бу буоллаҕына эһээхэй. Былыргы эбээн оҕолоро маннык туталлар үһү. Угаллар бу дьаһдьалык удобнай. Ууллан да түстэҕинэ тугун да өлөрбөт оҕо үһү. Уонна буллаҕа бу оҕоҕо маннык колокольчиктааһын оҥороллор үһү. Оҕоҥ уһуктан били атаҕын тэбилэннэҕинэ бу колокольчига тыаһыыр. Уонна була тыҥырахтаах тыыппатын диэннэр бу эһэ тугун тыҥыраҕын хатыыллар бу. Маннык буолар. Бу буллааны харыы быычыкаан харыыллар аттараммын олох кып-кыраттан аттаран бу мунньан-мунньан бараммын бу маннык сумочка оҥорон таһаартым. Сөп. Бу булла валяние барта киирэн турар. Бу эбээн кыыһа турар. Ый кыыһа. Сухой валяние, да? Сухой валяние, һэ. Уонна бу эвенская була кыбытыы диэн. Бу эвеннэргэ эмиэ баар кыбытыы диэн. Кинилэр кинилэр була прямой маннык туохтар курдук бараллар. Уонна күрүөлэммэт, хаһаламмат. Били хахала кинилэрин курдук сөп. Уонна бу хии олорор эппит уҥуохтарыттан бу оҥорон таһааттаатым сөп барытын. Бу буоллаҕына хүнньү уҥуоҕа сөп. Бу Ой, тебе итинник быһыылаах буолар да? Бэйэтэ маннык быһыылаах буолар. Туох да туга суох. Киһи оҥоруута диэн маннык полировкалаан эрэ биэрээһин һэ. Бу буоллаҕына комплект диэбит курдук оҥорбутум бу. Ити барыта биир. Барыта таба киэнэ. Таба уҥуоҕуттан оҥоһуллубут баайдар. Отомон аны тугунан эрбиигиний? Маны буоллаҕына мин мээнэ туох түбэспитинэн ханнык эрбии ытыытынан онон эрэ эрбиибин. Илиннэн. Бу эмиэ уҥуох туга. Наһаа үчүгэйдик көстөр Бу буоллаҕа эмиэ комплеһа эмиэ уҥуохтар бу барыта таба уҥуоҕуттан оҥоһуллубут баайа. Бу ытырҕалаах. Бу эмбитэ ойоҕоһун уҥуоҕа. Бу маннык оҥорон Бу аллараа эмиэ уҥуох. Ээ, ойоҕос уҥуоҕа Ойоҕос диэ. уҥуоҕа. Маннык кырыһыбай буолар эбит ойоҕоспут. Аха. Оҥордоххо инник кырыһыбай буолар. Иннигэ бүтті дии. Бу эмиэ ойоҕоскор бу. Аха, онтон бу Бу була сустаах суставтарын киэнэ бу атаҕын киэнэ. Чүйдүк көстөр дии. Халадьыс оҥордоххо тахсан кэлэллэр һэ. Бу буллаҕын эмиэ кэмпилиэк бу тугун кытта. Бу маннык үчүгэй. һэ. Бу эмиэ туспа оҥорбутум. Бу эмиэ ойоҕоһу бу эрбэтилээн бу маннык туох бүсүлтүр маннык араастаан оҥорон биэрэбит. Бу буллаҕына лапаахатын уҥуоҕа. Ээ, инник кэрэ буолар эбит дии. Ото итини Аһыы олорор аспыт. аһыы олорор аспытыттан. Бу була үрэх тааһыттан мээнэ Ытыаҕынааҕар диэбит курдук Үрэх үрэхтээһин. тааһын кабошоннаатын. Аһа. Очень интересно. Он лаахтаахтабы? Лаахтаастими. Наһаа үчүгэй. Үрэхтээһин просто. Онно ровно бэйэтин таас өгөн курдуктар дии оҕуруоларын. Оннук. Бу этэ. Бу эмиэ бу ойоҕо это бу. Чоҥкуҥуоҕа эмиэ бу. Бу ытарга оҥорон таһаарбытым. Үчүгэй. Наашыйди. Маны кытта кэмпилиэ курдук көр бу. Бу маны бэйэм оҥортуубун бартын. Бу сумочка оҥорбутум. Били маннык оҥороллор быһыылаах Бу буоллаҕа дьэ эмтээх туохпут. Дэрэ? Тэтиҥ. Тэтиҥ мастан оҥорбутум һэ бу. Били эмтээх аҕай диэн дьэ реклама бөҕө бара турар дии. Ол иһин бу чүөскэ кэтээдьэргэ холобура били онон оҥорон таһаарбытым. Наһаа үчүгэй бу колокольчиктардаах били куһаҕан тыыны үргүтэр диэбит курдук. Үргүтэр буоллаҕа бу мантан. Аны интириэһинэй баҕайы эмиэ бу иккиһис эмиэ тугунан оҥорбутум сөп тэтиҥинэ. Бу бэйэтинэн сахалыы харысхал бэлиэтилээх. Бу бэйэтигэр. Көрөҕүн бу сылдьар. Руна курдук дии. Аха. Дьикти баҕайы дии. Эрбии олороммун көрбүтүм. Оннук ол иһин лаахтаабатым да хайаабатым да адьас натуральный бэйэтинэн сылдьар бу. Дьикти дии. Киһи киһи курдук дии. Киһи курдук. Күнү күнү көрсө турар киһи курдук. Бу күннээх ортотугар өссө дии. Наһаа үчүгэй дии. Бу биһи булла бу эбээттэр эбээт колокольчиктаах буолар били. Куһаҕан тыыны үргүтэр диэбит курдук. Сөп. Бу буллаҕына харыыннан бэйэтинэн олох ылан быраҕын бырахтым элбэх тигиитэ суох ылан тигэн кэспитим эп. Бу мантыга ол иһин бэйэтинэн сылдьар бу көр. Туох да туга суох. Олох бэйэтинэн ханан да иһиигэ суох. Бу манан эрэ ханныгар эрэ иһиттээх. Уонна бу хайдах түһэрдиҥ? Итини буоллаҕына били өтүктээн түһэрэн кэбистим. Термо туохта? Аха, термо туох Наһаа үчүгэйдик көстөр дии олох. Наһаа үчүгэй дии. Өссө улахана баар эбит оллар кэннигэр түһэриэххэ баар дии. Бу эмиэ Бэлэм бэлэм уруһуйу булаҥҥын да. Бэлэм уруһуйу Москваттан кэлтим. Наһаа үчүгэй дии. Наһаа үчүгэйдик көстөр. Уонна бу? Бу эмиэ буоллаҕа маһынан оҥорбут. Бу буолла хатыҥ мас, хатыҥ мас. Маһынан бу эмиэ киэргэ курдук. Вот биир барыта туохтан буолуохтаабыла. Эти айылҕа. Айылҕа материаллар. Айылҕа материалы барыта. Бу ровно били бэйэтинэн кытыытынан хайдах тирии Олох хайдах бэйэтэ хайдах сылдьарынан ытарынан хүлүллүбүтүнэн ол курдук ити. Ол иһин бу онтон мантан тыыппатаҕым, ол иһин наһаа көстүлэр бэйэтэ. Бу буоллаҕына эмиэ көрдөөн. Кэнниттэн маннык гынам эрэ. Бу хуон киһи кэттэҕинэ кэҥэтэн биэрэр, минньигэс киһи тардан биэрэр. Безразмерный дии. Бу буоллаҕына эмиэ истинэрим тухары маннык кыраһыннарым мунньар буллаҕым дии. Онтон таарбапаайым барда. Оҕо быычыкаан туохтаттан мунньан-мунньан аттаран-аттаран бу оҥорон таһаарбытым жилет. Хумешка Бу буоллаҕына туох ким эрэ диэн ааттыыллар эбээн диһэп дьахтар малын уктар баайта дии. Уонна буолла бу эбэһээт туустаах буолуохтааххын һэ айаҥҥа сылдьарга. Уонна эбэһээт испиискэлээх буолуохтааххын бу испиискэ сылдьар. Илийбэттэн. Аха маннык укта сылдьаҕын бу илийбэт саһарыга сылдьар баар. Уонна маннык ийэнэ кэтэ сылдьаҕын. Бу вышивка диэн туох диэн барыта киирбит баайта. Аппликация. Мария Ивановна, Бу тугу оҥордуҥ? туох оҕуруоларынан бу туохтар бу таба кыра туохтарынан уҥуохтарынан бу айам тэһэммин бу оҕуруо быыһыгар кыбытан украшениелар бу буллаана туох курдук эр дьоннорго булчуттарга эҥиннэ харысхал курдук курдук. Эр киһи били тугун көрдөрөр диэбит курдук. Хараабыра соннук маннык диэн булчут туох диэн бу олоор. Маны хайдах мунньаҥҥа обработкалаах? Маны былаана наһаа үлэлээх. Бу былаана маны оргуттаахын уҥуоҕун таба тугун тугуттан араара иҥиириттэн маннык араараҥҥын хайыыгын оргутаҕын боруоста хас эмэ чаабы хонугу да быһа буолуон эп. Онтон ылан бараҥҥын обработкалыыгын аны. Уйуоххана да били шлип маннык ыраастыыгын иинниигин бүтүннүү бүтүннүү бу туох курдук биллибэт таас курдук буолан хаалар бу бэйэтэ ман ээ үчүгэй формалаах онто киһи бэйэтэ хайда эрэ илиитэ баҕаран тугу эрэ маны гыныахха эбэбит диэн бу ыламмыт бу оҥоро оҥорон хайаата Ол онтун кэсээринэ интэриэһинэй бу дьигинэн былааным маны табам Ээ, чубуку муоһун быһамма маннык таба муоһун чараасканы быһамма оҥоруом диэн аабыта. Оттон бу наһаа угас хаддары угас туох баарынан бу оҥорон кэс. Бу улаан маны холобур аан үрдүгэр дайыаххына эбэтэр киэргэл курдук. Холобур украшение туох редкэй диэбит курдук. Бэйти бэйти охсуһан тыастаһар Бэйти аны бэйти бэйти бурдук ити Бу инструменнары кэсээри? Ити ыллыргардааны холу үҥкүүгэ да туттуоххуна бу ман. Холобур ый баты таара. Туспа туспа арастан. Бу була чубук аген. Чубук аген удобный уонна кыра кыра тэҥин үчүгэй ба удобный ба. Уҥуохтарыҥ бу чубук агеннэр. Бу Бу чубук аген. Эмиэ обработанный. Айас бүтүннүү үлэ. Ачи формала. Ачи. Аны бу бу буллаана бу мен убата бу өссө крашеннайдар бааллар. Көрөҕүн бу. Бу краскалаабытым бу. Краскалаата хайыс бугатына атын өҥ тахса. Бу бу буллаана маҕанынан биспитим бу көрөҕүн. Чуй бу көстүүлэ. Вообще киһи бу таба уҥуоҕа диэн не отличишь. Бу. Махтал. Итиһиини. Итиһиини айар үлэҕэр. Оттон дьэ хайданыах бу Бу наһаа үчүгэй Бу булла эмиэ бириэк били харыска харах. Онно бу эмиэ тыһыһан хайыр Бу эмиэ тыһыс. Холобур, мантан. Мин тыастаахпар кэһэкэтэ сылдьабын сэ. Былырыын хайын это күһүҥҥүттэн. Ону киһи бары тыастан хайабаккын да дииллэр. Хал буолбаххын да дииллэр. Кулгаахпар тыаһы сылдьар миэхэ. Аны билигин бу маны бартын выставканы көрөн бараммын дьайдаатым хантан кэлбитин ол тыаһы билиирим. Үтүө күнүнэн мин аатым Попова Ольга Олеговна. Эбээн Бытанта национальнай улууһун Кустуур нэһилиэгиттэн кэлэммин бүгүн бу улуустааҕы уус-уран оҥоһуктар быыстапкалара Миргилан диэн быыстапкаҕа кэлэммин кытта турабын. Онтон мин сүрүн үлэм, үлэм диэн буоллаҕына, түгэһиир эбээннэрин төрүт оһуордарынан матыыптаах үлэлэр буолаллар. Оҕуруону тиһэбин. Онтон быйылгыттан буоллаҕына, бу түү быыстаах уонна харыы быыстаах гынаммын тигэр буоллум. Комбинированный үлэлэр. Былырыын тикпитим бу ээ. Бэйэ буоллаҕына оттон уопсайынан үлэлэрбэр былаана хас биирдии үлэлэрбэр ис хоһоонноохтор уонна буоллаҕына биһиги именно бу тыйыс дойдубут, биһи бэйэбит улууспут эбээн Бытантай улууһун туһунан кэпсиир үлэлэр буолаллар ээ. Бастакы үлэм буоллаҕына бу детскай набору тикпитим ээ. Биһиги буоллаҕына түгэһиир эбээннэрин родовой тотемнара түгэ сил буолар. Түгэс чыычааҕа чооруос диэн сахалыыта. Тоҕо? Тоҕо кини родовой тотем буолбутуй диэ, тоҕо диэтэргин буоллаҕына бу түгэһиир иһиригэр, түгэһиир эбээннэрин кини манна иһирдээн аҕалбыт эбит. Ол иһин күн бүгүнүгэр дылы түгэһиир хирэ диэн бу ааттаммыт. Бу чыычааҕы аҕалбатаҕа буоллар манна кэлэн олохсуйбаттар эбит. Ээ? Ол иһин буоллаҕына бу родовой тотем буолан күн бүгүнүгэр дылы биһиэхэ хаалбыт. Уонна ол родовой өҥмүт диэн биһиэнэ буоллаҕына хара уонна кыһыл. Сөп? Хара кыһыл өҥ именно буоллаҕына күн оҕолоро бу хара кыһыл өҥ күн күн сардаҥатын күн оҕолоро диэн ааттаналлар эбит бэйэлэрин. Уонна буоллаҕына хара буоллаҕына именно сир бэлиэтин көрдөрөр эбит. Тоҕо диэтэргин буоллаҕына көс эбээннэр олорон били сиринэн сылдьаннар наар били табалыыр иһин буоллахтара дии. Бу буоллаҕына тугут хаас буоллаҕына били таба биһиэхэ төрүөҕү биэрэр, ол иһин буоллаҕына саҥа төрөөбүт тугут. тугут бу тумсун үрдүгэр это муннун үрдүтүгэр кэлэн олорбут. Бу детский набор буолан. Бытыастаах, холобура бу бубенчиктар буоллаҕына били харах оҕону били маннык туох ханна сылдьара даҕаны биллэр. Ээ тыа ону били дьон хаҥатыттан иин куһаҕан тыынтан кыйдыыр диэн значениелаах. Эп аны буоллаҕына бу бастыҥатыгар киирэр эбит буоллахпытына биһиги улууспут Эбээн Бытантай улууһа үс нэһилиэктээх сэр. Бу хаба ортотугар буолла улууспут турар Эбээн Бытантай улууһа уонна Түгэһиир нэһилиэгэ Аллараа Бытантай уонна Үөһээ Бытантай диэн нэһилиэктэринэн арахсар. Уонна это бу продолжатели рода диэн холобура бара тураллар. Сөп. Аны бу буллаҕына бу комплекка киирэр буллахпытына Биһиги буоллаҕына хоту дойду бу тыа хаһаайыстыбатын өттүтүнэн биһиги улууспут олус сайдыылаах дии. Хаханаҕа, хахалгыта уонна таба иитиитэ. Бу манна буоллаҕына эмиэ даҕаны таба курдук көстөр, эмиэ хаханаҕам курдук көстөр, эмиэ да чубуку курдук сэ. Уонна дьэ бу күн эргиирэ бу табаларбыт суоллара, көтөрдөрбүт суоллара бу чыычаахтар игин. Уонна дьэ бу Түгэйин нэһилиэгэ бу турар ортоку. Бу буоллаҕына аллараа Бытантай, үөһээ Бытантай диэн. Уонна дьэ бу хаардарбыт, хайаларбыт, ураһаларбыт өҥнөрө уонна бу основной родовой туох орнамент. Бу орнамент аны суолтата элбэх ээ. Бу буоллаҕына туох баар баттыам созвездие большая медведица диэн хомуска майгынныыр диэ. Ону буоллаҕына илин сулус диэн ааттыыллар үһү. Һэ? Тоҕо диэ? Тоҕо диэтэр буоллаҕына бу биһиги сирбитин оруобуна маннык илин өттүтүнэн көрөн турар үһү аллара. Илин түгэ иирэбээннэрэ ол орнамеҥҥа майгынатаннар бу айбыттар. Орнаменнар ойууну таһаарбыттар сөп. Бу буоллаҕына симэх буоллаҕына Комплект манна үс национальность киирэр. Тоҕо диэ? Тоҕо диэтэр буоллаҕына мин бэйэм буоллаҕына саха, эбээн уонна эбэҥки хааннаахпын ээ. Традиционное шитьеҕа холобура диэ көстүүмнэргэ үс национальность киирэр эбит буоллаҕына мин бэйэм көрүүбүнэн стилизованныйга оннук киллэрэбин. Бу Лапа Гагари холобура эбэҥки туга уонна буоллаҕына бу түгэһиир диэ родовой өҥ уонна сахалыы саха бэлиэтэ диэн барыта инник ис хоһоонноро үһү. Аны дьэ бу манна кэлэбит. Бу быйыл тигиллибитэ. Быйыл буолла Якутия мастеровая кыттыбытым дии. Онно бараммын барарбар бу сайынын аҥардас оҕуруоннан эрэ тикпэххэбин. Бэйэм дойдум холобура көтөрүн-сүүрэрин бу түгэ силбит эбэһээт киирэр буоллаҕа родовой тэтэ быһыытынан вышивка гладью бу. Мин кинини буоллаҕына мулины хабынан быысапкалаабыт. Натуральнай таастардаах кахалонг, агат уонна лабрадорит диэн. Чэ. Уонна дьэ оттон бу кырса ээ кырынаас түүтэ киирэ сылдьар. Уонна була харыыбыт, бураһаларбыт, буоллар. Уонна дьэ бу основной түгэһиир орнамена уонна була бу ясал защита от сглаза харах орнамена тутталлар эбит биһиэхэ түгэһиирдэр бу икки орнамент. Дьикти дии. Эп уонна вот того головной убора шапка аабын майгынныыр. Бу маннык. Төбөтө үрдүтэрэ хуу ата. Хайыҥҥы вариана да? Аха, ото миэнэ үксүн кэрэтэ барыта кыһыҥҥы ааска диэбит курдук тэрсэ. Аны бу булааны эми хаҥа тигиллибит накид. Бу накид булаана традиционный шитьёға бассар диэн көрөбүн мин. Оннук курдук гынан тигэ хатаабытым сеп. Бу буллаҕына Кырса тыстара. Чуордунтан тахсыһылы быһыппыт. Ийэм ийэтиттэн хаалбыт кырсалар. Ону ийэм уураһытыарбыт эбит сэ. Ону ийэбин көмөлөһөннөрөн Александра Филипповна көмөтүнэн иккиэн дэ придумайдааммыт бу хууйан тараан иһин диэбит курдук тигэн таһаарбыппыт сөп. Бу үһэтэ уолааны кырынаас оҕуруо быстаах уонна бу илуму ураса. Онтон бу буоллаҕына били кыһын устатын тухары биһиэхэ күммүт олох тыкпат дии. Холобура хайын буоллаҕына белые ночи буолар эбит буолла кыһыҥҥы өттүтүгэр күммүт олох уох буолар дьэ. Ону бу хаас дьэ хаҥа күммүт уһаан игин дьэ тахсан эрэр кэмин ойуулаабыт. Натуральный таастардаах эмиэ натуральный норкалаах головной убора биэс килинтэн турар буоллаҕына харах орнаменнара бааллар защита от сглаза уонна бэйэтигэр ураты чэн былаан бу халбырҕаспыт баар батта дии косойдук түһэр косойдук барар ити курдук бу буллааны кучай таба таба иититэ то биһиги улууспутугар бастакынан турар буолан дьэ. Табан олох ытыктаан, бэйэмин эрмиҥ эрэ оҥостубакка, ас таҥас эрэ оҥостубакка киниттэн оттон барытын туһанар буоллахпыт дии. Лабык таһалаатын бүтүөр турар. Хас да техниканы холбоон Хас да оҕуруону туохтааммын. Бу вышивка, бу булаан туохтаах игин Поетка, итальянскай поетка өссөнтүкэ. Уонна булааны бу стойбище рынок диэн ааттаах сэ. Көс эбээннэр олохторо манна тутатына көстөр. Бу көһө дьаллар. Хаҥа кэлэннэр бу хайалара, ураһалара эгин туран һээдьэ бөҕөтө, үҥкүү бөҕөтө. Бу северное сияние диэбит курдук комплект. Стойбище рынок диэн ааттаах. Эп уонна булааны бу Дьэ, комбинированный полимерный глинанан туойунан аһаа туойунан эмиэ тигэбин сөп это оҥоробун но мин былаана оҕуруобун иһин биир киллэрэбин комбинированный гынан бу хаҥа комплектар оҥортоотум атыыга тураллар бу атыыланаллар диэн курдук Хотугулуу осенан общай тематикалаах этно стиль гынаммын бэһэт ол түгэһи Точечный. Аха, точечный да. Бу баржелла диэн техника көр. Араас араас штамповка игин араас инник техникалар глина Чөй, онон бартын тохтуур эбиккин дии, бартын бэйэҥ тыыҥҥын киллэрэн биэрэр эбиккин дии, эмиэ бэйэҥ Онно көрүүгүн. булаана бу уопсай хотугулуу тыыннаах холобура именно түгиһиирдэрэ диэн буолбатах. Дьоннор буоллаҕына арааһы хайылла. Натуральный таастарда чокердыр. Өссө бу маннык туохтааҕый логотиптаахпын иин. Боростой да буоллар с логотипом. Изнанка олох ыппыраас. Махтал Оля, Мергелан номинации «Куклы Севера» вручается Раисе Гавриловной Старостиной. Көрбүт курдук итикээн бэскиннэ композиция лонтобар эмиэ көрөн гыналаа кулуктаахтар. Хана хүүрээн киирбитин эмиэ бэлиэтээн тураммыт, сэмэй бэлэхпитин туттарарбытын көҥүллээн. Стилизованный эвенский костюм награждается Туяра Васильевна Колесова. Сиэдэрэй туох баар тугу бартын тутуспут, онуттан именно бу суола ииһэ барта бу эбээннии уонна бу биһиги бэйэбит традиционный туохпутун бартын стилин тутуспут. Первой степени номинации «Стилизованный эвенский костюм» награждается Елена Андреевна Попова. Бу именно конкурс балаһыанньатынан барыта бу быраабыланан тутуһуллан, туох баар ирдэбилгэ эппиэттиир гына тигэн бастакы миэстэни ылбытынан өссө да күлэҕэрдэлиэххэйин. Бу уһулуччу биһи туохтары композициялары көрдүбүт. Тигистэ Иванова Вера Владимировна. Оны Вера Владимировнаҕа күүгэр номинация туттарар көҥүллээх. Спасибо. Уонна чэйдээн таҥастан баран концертка барабыт. Ырыа күрэҕэ буолар. Быраатым массыынан аҕалла. Биир быраатым тураахтыыччы. Концертка кэллибит. Олорум. Аскалон Александрович Захаров дэмин. Хантан жаа? Эбээн Бытантай Кустуур бөһүлэгэ. Бу туохтан ырыаллаатын эбээнни? Аа, оттон айан туһунан кыһыгар ыксыыр уон элемес абалаах Аха. Хайдах талбыккыный бураны? Бураны онтон еще бар един истибитим дьонтон. Ким ыллыыр ырыатай? Ханна истибитин? Петр Киметинов ырыата. Аа, аха. Бэйэҥ тугу дьарыктанаҕыный? Үөрэнаҕын, үлэлиигин? Үлэлиибин. Ханна үлэлиигиний? МВД полиция. Ээ, аха, Устурга да. О, манна. Манна, Акырга, аха. Онно иллэҥ кэмгэр ырыаннан дьарыктанаҕын да? А, то ыллыыбын, үҥкүлүүбүн. Ээ, үҥкүлүүгүн эмиэ дессе. Онно эбээн бэйэҥ билэҕин дуу? Эбээн ньуһук на отчудуйбап. Аха, онтон ырыа ыллаатаххына тугу хайыгыный? Бэйэҥ эбээн ханнааххын буолла дии? Толиттан түргэнник үөрэттим дьаныгын. Атака эбээн үөрэтэр ыарахан баайабыт. Доска ало. Күнүгө үөрэтэ үөрэтэн. Хааңар бар буллаҕын хин бир бэйдэ били уһуктара болоду. Аа, тон мен хайы майгынатам. Онна Тэши кытынным диэн атын. Доска логуйтум. Аха. Манна кистан кыттауна так. Онна Үчүгэй курдук бэйэтэ дьигинэ. Зал внимание тыныллыҥа ханде. Аха. Сүдәтиң наны? Сүдәтиң. Аха, молодец. Махтал, битиһини баҕарабын. Махтал. Степан Дадаскинов тылларыгар уонна Влад Колесов мелодиятыгар этэ. Ыллаатыҥ. Аха, ырыаны ыллаан. Ити мелодията Влад киэнэ да? Влад Колесов киэнэ. Олох вообще туох курдук те маннык Рок. Рок, аха, наһаастык музыкалаах те. Этно рок курдук. Аха, оны өссө гитаралаах хатар онньообокко да болар просто гитаралаах тахсында оны крутойдук көстөтө. Тоннук болуо этэ Аха, ди. Туох эрэ аккомпаниатор Наһаа үчүгэйдик ыллаатыҥ, астыкаары. Бэйэҥ били маннык бэринэн туран хайаабытын биллэр хан билэммин Аха. Төрүт холобура төрүтүм ити хоһоонньут поэт баар дьэ Василий Спиридонович Кайматинов Баргачаан ол бии төрүппүт холобура. Эбээн онтон бэриллибит баалаах тоҕо эрэ баар. Отон бэйэм сөбүлээн истэбин эбээн ырыалары. Оттон кыратык өйдүүбүн олохтоох. Утуруккут урутуруккуттан ыллыгын дии, онтон эбээн хаһааҥҥы таллыр буолбуккунуй? Уон сыл буолла да эбээн ылаабытым. Эбээн ырыалары иһиттэхпинэ хайыыбын. Ээ маннык ылланар, бутуунан ыллыллар эбиэтигин. Ээ, уже представляет. Уже представляет, көрөбүн. Үөрүү туһунан, бу таптал туһунан холобура бу. Ээ, онно Туох эрэ маннык туох баар. Адьастаманы свободно кэпсэппэппин, конечно. Эбээнни Аны төрүт эбэлэр миин бар эбээттэр этэ. Оттон ийэм хомойоҕуйан эбэн аҥарбаат этэ, ол иһин миэхэ бэриллибэтэх. Ол эрэн наһаа үчүгэй ыллыыгын. Махтал. Махтал наһаа үчүгэй ыллыыгын. Айах этиһини баҕарабын. Ольга Олеговна атаабатын хуоха битти да. Выставка боллун Ольга Олеговна, ырыа боллун Ольга Олеговна. Аты мин ырыаны буллаҕына олох оҕо эрдэхпиттэн доҕор атас оҥостоммун сылдьар киһи буллаҕым дии. Вообще маннык аан бастаан сыанаҕа буллаҕына биэс саастаахпар оркестрынан бile ВИА группа бар бэтте. Онну тахсан ыллаабыт. Уонна баянынан ыллааччыбын. Ол курдук күн бүгүнүгэр дылы ырыаны доҕор оҥостоммун ырыттаҕым дии. Олох хоббим диэбит курдук. Онтон бу билигин бу Арктика Дылганнига бу улуустааҕы күрэххэ ким ырыаларын толордум диэ, ким ыллыыр ырыаларын. Федора Константиновна Горохова диэн биһиэхэ ытыктанар Колесова диэн девичьята эбэбит олорон ааспыта. Кини буллаҕына Кустурга. Кини билигин уже уох айаннаатаҕа дии, ону буллаҕына Кини ол түгэһиир эбээннэрин төрүт матыыптарынан ырыалары ыллаатым мин ити. Былыргыттан норуот бile тугунан хаалан хаалбыт. Норуот ырыата эһэ. Гимн оҥостоннор оннук бile ий-ой-огон, ий-он, эй-о. Түгэһиир эбээннэр инник ыллыыллар эбит. Ол иһин буллаҕына биһиги буллаҕына кустурга Ньургуһуннар диэн ансамбллаахпыт. Быйыл буллаан народный фольклорный ансамбль ааты ыллыбыт. Ол иһин буллаҕына ансамблбытыгар ыллыыбыт кыргыттар, эдэр ийэлэр. Ол ыллыыр ырыаларбытын холобур бу туохтаата Хөргүтээри диэн би эбэбит кэннититтэн хаалар кин ыллаабыт ырыаларын. Аны ити иҥэн түөрэкээлин диэн буллаҕына Андрей Васильевич Кривошапкин, суруйааччы поэт баар батта кини тыллара. Ата түгэһиир эбээннэрин матыыбынан ырыа. Онно таба туһунан, оран туһунан ырыа баар. Онно буллаҕына Уямкаан, Черепамдас диэн Мария Колесова ырыата. Мин ити ырыаны үөрэтиэхпин баҕардым. Наһаа сыктык ыллаатыҥ уонна замечайдаатыҥ да зал хайдах курдук ылыммытын. И онно били бэйэлэригэр барыларыгар баар буоллаҕа дии кинилэргэ крови. Онно маннык отзывайся гынан били манна хайыллар дии ылыналлар эмиэ биллэр баай дии. Биллэр аха эбит. Бэйэм холобур акапельный инник эбээн ырыалары кыдьык ыллыы үөрэх муоҕа хаҥа ыллыыр буолан эрэбин. Бэйэм да соһуйдум диэби курдук. Наһастык. Аха олох киһи олох үрэҕин ортотунан ааһар эбит. Ол эбээ Федора туун били аҕай ахаллааҕата Степан Степанович Оксана Боярская, Станислав Самойлов буоланнар дьиэтигэр бараһаадьаннар устубуттар этэ диктофоҥҥа. Ол диктофоҥҥа туохтарына ол Стас эттэҕэ диye Самойлов туох диэн Бу маны өйдөтүөх бу хөргүтүөх Степан Степанович эмиэ өссө хөргүтүөх наада хаалан хаалбатын умнуга хаалбатын гына диэн эппиттэрэ ол иһин оннук биһиги ньургуһуннар Наһаа үчүгэй миссиялаах сылдьар эбиккит. Олейн Федора Константиновна бэйэтэ ыллыырын истэммин, ыныртык үөрэтэ хатаатым. Конечно, кини курдук оруобуна ыллаабаппылам дии. Наһастык. Им биир атын, но хайда баарын. Кэтиһиини баҕарабын Оля Он ити ырыаҕын пожалуйста миин кытта үллэстээр минем үөрэтиэм этэ. Хорошо. Спасибо. Дохсун ытыстыаха. кыттааччылар! Бүгүн Арктика Тылганньыы бастакы иккис түһүмэҕэ түмүктэнэр. Сарсын киэһэ сэттэ чаастан Арктика Тылганньыы гала-концерыгар эһигитин күүтэбит. Көрсүөххэ Тэһэ концерт көрөн таҕыстыҥ. Аатыҥ хоолуҥ ким диэн? Ээ, отун биһи бу таба хүлүөтэ буола турар. Төрүккү бырааһынньыкпыт. Хотуга хахалар даҕаны, эбэ олохтоох эбээннэр даҕаны бары үөрэр, көтөр, хаамай дьэ ыһылы түмүк тыһылы түмүктүүр бырааһынньыкпыт диэбит курдук. Таба иитиитэ биһиэхэ оттон сүрүн халаабыт буолар. Олуһун бу кэнсиэрдэргэ даҕаны, күрэхтэргэ даҕаны үөрэ-көтө сылдьабыт. Бүгүҥҥү кэнсиэрбит наһаа үчүгэй бу эбээннии ырыа күрэҕэ диэн ааттанан ыытылынна. Онно буоллаҕына икки тугунан хайаатылар көҥүл ырыа диэн уонна эбээннии ырыа диэн. Ону биһи дьоннорбут били сахалар эбээннэр булкаас олорор буоланнар эбээннии да сахалыы даҕаны наһаа үчүгэйдик ыллыыллар даҕаны, саҥараллар даҕаны. Онон эбээннии ырыаны наһаа туйгуннук толордулар, сахалыы ырыаҕа өссө үчүгэйдик толордулар. Онон буоллаҕына биһиги хүлүөппүтүн эбээннии ыытабыт, ыһыахпытын уу сахалыы ыытабыт. Онон хотугу сахалар, хотугу эбээннэр биһиги бу эбээн Бытантай олохтоохторо. Махтаал. Көрүй эн эттин диэти икки ырыаны толордулар диэтин ди эбээннии онно сахалыы. Бэйэҥ ханныгын ордук чугас ылынныҥ эбээнниитин ду сахалыытын ду? Мин буоллаҕына Хаха киһитин быһыытын эбээннии эмиэ үчүгэй баҕайы энергичнай ритмнээҕин баҕайы ол гынан баран бэйэбэр арыый чугастык от сахалыы ырыабын ылынным. Махтал. Үчүгэй. Ким кыайа дьаһаныгыный? Ордук үчүгэйдик хайаатым, сөбүлээтим ити Аскалон диэн Аскалон Захаров диэн үчүгэй баайы Эдэр уол. ырыалаах оҕо уонна Татьяна Старостина диэн кыыс быһылаах дии. Ол кыыс Уонна ситиннэ үчүгэй баачы Илья Колесов үчүгэйдик ыллаата. Барылара үчүгэйдик. Дьэ мин тон жюрилар баарыахтара дии саныыбын, оттон көрөөччү быһыытынан барыларын олоҕо үчүгэйдик үчүгэйдэр дии санаатым. Ыарахан туох буолара буолла жюрилар? Ыарахан күрэхтэһиилээх дьэ күөн көссүүлээх үчүгэй туох күрэх буолара дии саныыбын. Бүгүн оттон жюрилар таарыахтара. Махтал. Махтал. Эбээн ырыалары хайдах ылынныҥ? О, истибэтэ мурат да так. Еще ведь. Современная хаятахха истиэххэ эбит. А, хо, на, не года, конечно, но. Так, традиция дох, я только тулбутун элемен, хенки билен багарам. Традиция. Ким кая дьаһаныный? Бүгүн да. Это концертка, это туохха? А, бу конкурска дия. Аскалон дия диэн. Аскалон фаворит. Эбэн ырыаҕа уонна ити сахал ырыа күрэҕэ үчүгэй баатык ааста. Бары даҕаны чаҕылхай ырыаһыттар ыллаатылар. Нэлби бэлэмнэммиттэр. Онно итиннэ үксүтүн буллаҕына эбээн ырыаҕа олохтоох мелодистар ырыаларын эбээни переводтаабыттар. Онно дьараҕалаах туга олохтоох мелодиһа Дмитрий Колесов ырыата үксүтэ ылланна. Ону эһэргии иһиттим. Уонна ким Илья Колесов үчүгэйдик толордо. Уонна Коля Иванов. Ону бары да үчүгэйдэр. Чаҕылхайдар. Эбээн ырыалартан, это мин үксүтүн эбээн ырыаны чугас ылынным. Тоҕо диэтэххэ, сахал ырыа үксүн үксүтүн наар сахал ырыа ылланар буоллаҕа дии кэнсиэрдэргэ. Ол иһин буоллаҕына билигин сэргэх туох буолла оли. Эбээн ырыаны урукку урукку холобура урукку кэмнэргэ буолар куонкурустартан билигин олох үчүгэйдик тупса олох күүскэ бэлэмнэнэн кыттар буолбуттара эдэрдэр бааллар эҥин холобура үөрдэр киһин эдэрдэр уонна саастаах дьоннор кыттыбыттара үчүгэй өссө даҕаны бу инники ити курдук туохтарга күрэхтэргэ ити эмиэ элбэх киһи кыттар буолла дии эбээннии ырыа үксүтүгэр сахалыы ырыаны киһи барыта ыллыыр конечно ол гынан эбээннии ырыа эбээннии тыл эбээн тыла сайдарын туһугар культурата сайдарын туһугар Өссө туох эдэр ыччаттар инникитин даҕаны инник ыллыы тураллара буолла дии онно баҕарабын мин. Тылбыт бүппэтин туһугар дии. Эбээн ахылы үчүгэй байралардаахтар эбит. Нырышы голостаах дьоннор эбит. Хаастаах дьоннор эмиэ бэт үчүгэйдик кытталлар, ыллыыллар эбит, активныйдар. Таҥастара вообще поражает. Уонна Ким кая дьаһаныгыный? Ким диэ? Онтон эдэр ыччаттартан осколон диэханыыбын. Эбээн ырыалары үрдүк Эбээн ырыалары ордук үчүгэй уонна туох оҕус оригинальный. этэ. Бэйэҥ ыллыгын дүн күлүгүн дуу? Мин үҥкүлүүбүн аха Ролдек диэн тох Ансамблга? Аха Э, ансамблга. кустуургунна? Кустуургун аха. Бу кытта кэлбитим сүлүөккэ. Мин аатым Михаил Боярский диэн Кустуур олохтооҕунабын. Дальше концерт кыттааччыларынтан бары диэн үрдээн талааннаах, бары диэн эдэр кэскиллээх ырыаттар. Оннук кими даҕаны ураты көрбөтүм атаҥ бары үчүгэйдэр. Мин мин клуб көлөйүм быһыытынан хаан да зритель курдук кэнсиэри биирдэ да көрө иликпин. Мин буллаа бу Нет, Дижихейскайга онньоотум барытыга аккомпанеменнаатым, уонна за кулисами эти бубиҥҥа доҕуоллаатым. Ольга Савинова киэнэ арыый да үрдүк оҕусканчар диэни. Ити этническайын, фольклорун көрдөрдө. Уонна ити икки сырыа төсүө Хилүөттэргэ Хилүөт бүгүн Хилүөт буолла. Хилүөт тематыгар диэн онно таптым бэйэм доҕуоллаатым уонна астынным. О, мин кырдьыгын эттэхпинэ эбэни олох билбэппин биир тылы. Онон баран бэйэм ырыаларбын үксэ хотугу тыыннаах оҥораатыыбын уонна эбэни переводтатабын. Холобура бүгүн бу сотрудник Михаил Кустуур эти Хэдьилээн күөгэтин диэн Степан Дадаскин тылларыгар мин мелодиябар толордо. Оттон ити рок рок попса иккардыгар бар. Онно ити бэйэтинэн дүҥүрүнэн киирэн охсуута эбитэ буолла. О, о, этническая электрогитара тахсара нежелательно. А антон улахан публикаҕа интэн тахсыан эппэтэ. Электрогитара тыыр. Живой гитара. Этэрым Баһылана өттүгэр бастакы хаас эрэ чаҕылый хаҥ улууска кустуурга Оксана Крыжиновская ыллаан гран-при буолта этэринна. Онтон кэнниттэн сүтэн хаалта. Хаттаҕара умнан да кээспитим бэйэм бэйэм аны ыллыахпын куолас үөһэттэн бэриллибэтэҕэ просто я практик теоретик практика буолбатахпын тон үөтэммин үөтэммин Лебедев Дима дите аллайыха Эбээн уола, ол мин ыллым миэхэ этирин бирэҕин диэбитигэр баалысса диэтээм диэ. Эн аккын ааттатыам, хайыам диэбитигэр тыллаабыта. Оттон эстрадаҕа ыллыы сылдьар. Аха, аны бүгүн Театрунюка Михаил өссө ремикс оҥорон. Тон өссө эбэн иэхпит. Все впереди. Да. Эйиэхэ махтал. Да, все Чэрэ доҕоттор, концерпыт иккис күнүгэр диэри мин эһиэхэ туохпун кэсиэхпин баарым бэйэм проекторым туһунан кылгастык уонна дойдубар һырыттахпына уонна ол сырын даҕаны һырыттахпына элбэх киһи ыйытар YouTube монетизацията лүүр да дииллэр YouTube монетизацията суох Аан бастаан YouTube каналынан бараммын тыһынча подписчик буоларын наһаа кэтэспитим чахчыта кэтэспитим ахан онтон ровно ол тыһынчам буоларын хаҕана санкция буолан хаалбыта билэргэ курдук онон Россияҕа баар креатордарга Россияттан көрөр буоллахтарына ол сынан туох кэлбэт монетизация кэлбэт сөп хахалыы контент оттон уонна Россияҕа көрөлөр буолаа дии үксүн вот оннук бастакы вопроһунан YouTube монетизацията суох оччоҕуна Маша хайдах оҥороҕунуй уонна тугунан дьарыктанаҕыный дииллэр дьара бу выкройкалаах проекттаахпын манна буоллаҕына выкройка бэчээттиибин уонна индивидуально эһи кэллэххитинэ маннык мерка устаммын именно эһи харанаммыт выкройканы оҥорон биэрэбин Антыкайым буллаҕына аты билиҥҥи хыаната билиҥҥи туругунан хыаната базовый выкройка икки тыһыынчалаах бүрүк экиэнэ балтараа тыһыынчалаах Анна иккиэннэрин оҥордохпун скидкалыыбын. Хоруттарыҥ номерын хаалларыам манна. Аха. Уонна буллаҕына өссө туох проектаахпын это бу YouTube площадкам биир проект буоллаҕа дии. Холобур билигин туох ти осынын биле маркетинг, осынын реклама тугайын постоянно хайда турар батта дии. Онна хайдах баар маннык тенденция мода уларыйбытын иһин мин санаабар уларыйбат туох дьон дьонтон атыылаһыыта дьон дьон бэйэ-бэйэтиттэн ылыыта уонна олоннукка холобур бу мин проегым YouTube проегым да туох били дьону билиһиннэрэбин дии араас талааннаах дьоннору билиһиннэрэбин хайыыбын ол эһиэхэ эмиэ туһалаах буолуон сөп холобур эһи туора проектаах буоллаххытына эһи тускутунан кэпсиэхпин сөп Онон маннык махайдыыгыт эбэтэр миэхэ хоруйаҕыт, манна номербун эмиэ хаалларыам или почтабын. Хоруйаҕыт уонна хайыыбыт эйиэхэ даҕаны, миэхэ даҕаны табыгастаах буоларын курдук гына биир маннык точка соприкосновения буолан бараммын үлэлэһэбит сөп. Бобуулаах этимҥэ страницалаахпын, онтукайбар эмиэ оннук сотрудничайдыыбын уонна бу хубу-хубу халадаай туһунан курс таһаарар сылдьабын иистэнэргэ аналлаах курс. Онон үчүгэй интернеттаах дьону көтүппэккитигэр ыҥырабын. Бэйэҕиттик да буоллаххытына баҕар кимиэхэ эрэ бэлэхтиэххитин сөп, оҕолоргутугар дуу, ийэлэргитигэр дуу выкройкалар эмиэ туһунан атыланыахтара сайтка. Онон күндү биир дойдулаахтарбын, мин проекторбун өйүүргүтүгэр ыҥырабын. Бураан ырҕатыттан сразу клубка барабыт диэтилэр. Ыстаадаттан кэлэ-кэлэ. Сразу таҥастарын уорта ситэрдэ. Сыыска бурга тэпсиллэн халаттылар халтайга Хаалан хаалбыт санаам, хам баттаабыт баҕам, Сөҥөн хаалбыт хоргутуу, Күүккэтин абаттыын, Хаһан эрэ, ханна эрэ, эн оннугар баар этиҥ, Силлиэ түһэн айаҕа, Оттумай сиҥиэҕэ. Диплом лауреат третьей степени вручается Варваре Миганкиной! Диплом лауреат второй степени вручается Александре Стручковой! Диплом лауреат первой степени вручается Илья Колесов! Диплом Гран-при вручается Поповой Ольге Олеговне! Чахчылааны кубиги! Дьоннорбут, оҕолорбут, кыргыттарбыт, эдэрдэрбит эбээн норуотуттанан тылын-өһүн байытар дьалларыгар биһиги кинилэринэн киэн туттабыт. Өссө төгүл хаайкаҕа дохсун ытыстыа. Үтүө киэһэннэн бу Үчүгэй конкурс ааста Арктика дыгальная эдьиийим аатынан Зинаида Платоновна кини ынырык талааннаах киһи этэ эбээннии фольклору наар хомуйар этэ ынырыктык элбэх үлэни ыыппыта. Манна АНС руководителэ этэ, Упандьял руководителлэрэ создавайдаабыт ансамблы, онтон куоракка тиийэн өссө биир долгунчалары руководителлыы сылдьыбыта өлүөҕэр дылы дии. Онтон бу бээһээ концерт кэнниттэн мин видеоҕа устан туохха ватсапка ыыппытым дьоммор. Дьэ ону түүнү быһа быһаарсан Мария Аммосованы хайдах эрэ эдьиийбэр майгыннаппытым. Эдьиийим курдук ыллыыр, куолаһа эмиэ наһаа эдьиийим курдук ыллыыр. Ону дьонум эмиэ оннук диэн Мария Ивановнаны талбыппыт. Кини үөрэнээччитэ диэн бииргэ үлэлээбиттэрэ. Зинаида Платоновнаттан үөрэннэ, кини ыллыыр буолбутуттан ханаамы биһи киниэхэ ол приспытын киниэхэ анаатыбыт. Дальше итинник элбэх киһи кыттыыны ыллын, Ото эдэр оҕолор өссө ыллаан биэрдиннэр этиэм этэ. Ой, спасибо. Бэйэм даҕаны соһуйан турабын. Гран-при буолуом миин дьанаабатаҕым. То главное участие диэн кыттыбыт. Бастакыбын кыттабын мин. Бу Арктика дылганни диэн. Уопсайынан ити хотугулуу ырыалар игин олоҕуллаабат этим һэ. Табыллан ыллаарыбын ыртык бэлэмнэнэмин. Алҕаска. Эбээн ырыалар ыллыр. Фольклорга били ыллыр этибит ансамбльбытыгар. Ол ырыаларбытына кииристим. Тааччылар бар үчүгэйдэр этэ. Мин көрдөхпүнэ бииртэн биир үчүгэй ырыаһыт, үчүгэй ырыа ыллынна дии саныыр этим ону. Эппиккэ диэри билимэн конкуреннар ынырык күүстээхтэр этэ. Хомойботоҕум, тоҕо диэтэргин, били бастаан дипломаннар, лауреаттар, онтон гран-при ааттанарын билэбин булаа дии. Ол иһин булаан улахан куттаабата. Театр лауреат егер киирэрим дуу дьэ эрэммитим буолан баран аа гран-при буолбатах диэн. Спасибо. Дойдубутугар көҕүр үрдүгэр США кытытыгар кэллим. Привет. Здраволорун. Здравствуйте. Здраволорун. Здраволорун. Биһиҥ оскуола уже кибиппит кисийбит буолла. Это уже үһүс барай. Оскуола үчүгэй баай кылаас, рук оскуола тымныы баай этэ. Билигин үчүгэй баай улахан киэҥэ, үчүгэй баай Барытаҥа. Меня зовут Колесов Александр, 8 А класс. До этого, ну, тоже неплохих, но эта школа лучше. Да. А? Она больше и удобней. Мин аатым Неустроева Юлиана диэн, ахсыс А класс үөрэнээччитэбин. Хаҥ оскуолаҕа үөрэнэр үчүгэй, улахан. Уонна Кусаҕана диэн икки смена араабыттар. Хаамай, хаамай, спортзал киэнэ. Анараа оскуола буллаҕына би улахан школата начальная школа диэн аһааччыбыт. Онтон билигин булаана барыта сыста турар столовойга турар школа. Ол иһин столовойга барарга чэпчэки. Ариша. Үтүө күнүнэн Клара Спасибо, спасибо. Празднигынан. Спасибо, спасибо. Туох онон көрдүҥ да оскуоланы? Это утюгу көрөн кэллим. Үчүгэй оһуобай дии. Адьас Бары бары үчүгэйдик үөрэнэллэрэ ол. Куорат кэнин курдук буолбут да? Оһуобай. Бастакыын кэллиҥ да? Бастакыын кэллиҥ көрө? Ээ, урут кэлэн көрөөччүбүн. Туох онуннааххын? Это үчүгэй, оһуобай. Манна алтыан сылаахтан үлэлээбит олорбут сирим. Это манна кэлбиппэр онно учуутал оҥорон кэспиттэр. Оленевствоны үөрэттэ. Его сельскохозяйственный факультет, зоотехник этэ. Ону оленевствоны үөрэппитим манна. Мин эһэбин кытта кэлбиккит ээ. Кыым Романович кытары. Кэпсээри аны. Сахан кэлбиппит эһэ. Атар биир дойдугут да? Тааттаҕын э? Мин Тааттабын эһэ. Ханныгай? Таатта Ытык Күөл бэйэтэ. Эһэ, Ытык Күөл эһэ. Ийэм миигин хуоҕата эбэм ииппитэ. Мин ийэм тоҕо эрэ куһаҕан буолан хаалбыта эрдэ. Ол иһин эбэм эһэ. Онтон онус кылааһы бүтэрбиппэр үөрэнэ бардым ыдан хаалбыттар. Здраволору, быраханньыгынан. Настает торжественная минута. Открытие новой школы. Волнующий и трогательный момент. Свою жизнь в новом современном здании начинает Саккырырская средняя общеобразовательная школа имени Романа Ивановича Шадрина. Право перерезать символическую ленту председателю правительства Республики Саха-Якутия Кириллу Евгеньевичу Бычкову, министру образования и науки Республики Саха-Якутия Нюргуне Афанасьевне Соколовой. Здраволорун. Интернетке турген да. Ютуб кастар да. О, интернетте то. Информатика оннук интернет болар да. Интернет приехал. Уонтан тахсан Интернет оҕолор. Оскуолаҕа барбыттар. Оскуолаҕа барбыттар. Антон администрация өттө. Тугу үөрэтэҕит информатикаҕа? Ото программирование десятый класс. Аты билигин уже туох иин приложение оҥороһоҥҥо иин интриһэтиллэр да оҕолор бэйэлэрэ эбии дьарыктаналлар да. Ото эбии дьарыктана интернет бис суох иин. Интернет баар буолла төһө баҕар кэлэн дьарыктанахтарына эбит. И после обеда свободное время интернет баар буолла. Онно үлэлиэхтэрин сөп этэ. Интернета нет, придется. Зато наһаа оснащенный туохтааххыт дии, класстааххыт наһаастык. Паскаль өртөллөр билин даҕаны. Паскаль өртөллөр да. Паскаль. Всем удачи! И хотим представить нам наш проект. Наши дети тут активно выступают, активно вот да. Национальные узоры вот наши дизайнеры придумали, да? Дальше. Вы заметили, наш кабинет домоводства оснащен не только кухней, да? Наши будущие вот домохозяюшки учатся шить. Настроение каково? Учуталлар бу кытта селфилыбын манныкар вот кеховка. Спасибо. Оҕолор, залтан тахсыбат үһү, залтан тахсыбатахтарына мороженое биэриэхтэрэ. Айнасыларга барлай привет. Оҕолор бар. Привет! Эҕэрдэлиибин хаҥас оскуоларыллыбыт. Баһыыба махтал буоллун. Наһаа үчүгэй хаҥа оскуола, сылаас, сырдык. Хаҥа? Хаҥа. Только икки симиэнэннэн үөрэнэбит, онто куһаҕан оҕолор баппаттар. Бачча киэҥэ хайдах баппатахтарый? Хайдах? Икки үс бэрэ миэстэлээх биһиги үс сүүстэк оҕолоохпут, икки сүүс уон оҕолоохпут. Олейн баппаттар. Олейн баппаттар. Ол икки симиэнэн Онто куһаҕан. Учууталлар үлэлэрэ икки төгүл Аха, учуутал дааны ту. Уруоканыттан, уруоканыттан мероприятиелер ыытар кэйин наһаа. Устук, конечно, ыарахан. Привет. Учууталлар бу наһаа үөрдүүр Мин амбастан билбэтим, улуккаҕыттан биллим, улукка Улуккатыттан биллим. Мин Елена Константиновна Рожина урукку учуутал, биология химия учуутала. Бу саҥа оскуолаҕа кэлэн наһаа үөрэн аҕай турабын. Барыман мин саҕана үөрэммит оҕолор улаатан үлэһит буолбуттар. Наһаа үөрдүм көрөн. Бу Машаны билбэтим даҕаны эссе. Уоннаттан наһаа маннык үчүгэй оскуола биһиэхэ тутуллубутуттан оһуобай үөрэбин. Уонна махтал манна үлэлээбит дьоннорго барыгар, билигин үлэлиир дьон учууталларга барыларыгар уонна Манна улууһум оҕолоро бары маннык үчүгэй оскуола үөрэнэн, үтүө майгылаах, үтүө үлэһит, үөрэхтээх дьон буолалларыгар баҕарабын. Эһэбин Никитин. Байбал Афанасьевы көрсөммүн олоробун. Наһаччы оскуола арыллыбыт дойдубар кыргыга. Ол открытиетыгар сырыттым.